chik-chik thot. Aboh tée saboh, sab jok tée. Nyan abéh tée nyan ka duek peugah haba, ka teungoh malai tamong lé ureueng laén. Peue neujak ie? Hana peue bak lheueh bunoe. Kam nyoe neujak meulakée. Kupi saboh tu. Bunoe tantang kon ie. Kupi lam pokok jih gobnyan siuroe meulimong boh glah na peue keu jih gob bayeue. Ipeutaba lé ureueng laén neujak ie. Bak lheueh tanyong, empat mata, rukok ka pih tibak. Rukok. Siat rukok, rukok, rukok. Siat lé dia, siat muda cukeh lé ngon tokok bak, tokok bak, tokok bak. Tapi tokok bak. Ya, meunan. Rupanya Teungku gobnyan toe ngon manusia, ngon Allah jauh, tapi mantong geuh. Tapi ci neupeurati lam gampông, na ureueng lam gampông tanyoe. Na, Teungku sang lôn tuan rasa na. Na ureueng ngon Allah jauh. Meuseujid hantom geujak, meurunoe hantom geujak, samadiyah hantom geujak, ngon manusia pih jauh. Meukeudè hantom geujak, ngon ureueng hana. Buet geujak jak u krueng keudroe geuh. Igobnyan malam geuwoe di krueng poh 9 malam barô troh rumoh, geubeurangkat galom suboh ka gadôh gobnyan. Nyang ureueng nyan kon kok susah udép. Bak titi siratal mustaqim nyang geuh lagèe nyan. Cri lewat, tiga plé lewat cri. Meunyoe istilah di Aceh nyoe soe deungon Abuya Muda Wali. Abuya Muda Wali kan tingkat mujtahid ureueng, ureueng nyang sangkeb geuijtihad huköm. Sabab mujtahid nyan kan 100 thon sigoe geupeutrön lé Allah. 100 thon sigoe geupeulahé ulama sidroe ureueng lam donya nyoe nyang sanggob ijtihad huköm untuk geupeubarô huköm. Ya, meunan. Nyang keu thang Abuya Muda Wali tingkat nyan kok mujtahid. Abuya Muda Wali. Ya, watèe tadeungoe bak ulama-ulama laén, sampai na lôn deungoe bak Abi Jafar Lhok Nibong, kan? Peugah lé Abi Jafar, pernah jameun ulama-ulama geuba kitab, jameun saboh-saboh itangen, saboh punggong itangen geuikat, geuba kitab keunan watèe Abuya Muda Wali seumeubeuet, rupanya Abuya Muda Wali masa ilai geuba. Watèe troh keudeh ulama-ulama mandum meusapat, geulop teuk masa ilai. Teuhah bah ureueng laén pun beuet, tanyoe taneuk beuet tufai gobnyan masa ilai. Geubeudôh geulop ju masa ilai, ban geukheun masa ilai, meugeusurah teuk lé Abuya Muda Wali, hana pat deungoe ubena ulama Aceh. Dari tingkat manyang geupeutrön lom, hana pat deungoe, geupeutrön, geupeutrön, sampai u miyueb that-that geudeh geupeutrön. Barô meuteuhah teuk abah ubena ulama Aceh. Masya Allah, hana mupat ileumèe ulama laén ngon Abuya Muda Wali. Hebat that Abuya Muda Wali. Malah na lôn deungoe Abuya Muda Wali Teungku geutuléh nan aneuk geuh, nyan geutuléh bak kubah geuh. Hikah thon pulan si pulan malém keuh, hikah pulan pulan malém keuh, thon pulan. Aneuk geuh mantong ubeut-ubeut ka geupeurkirakan nyoe jih thon pulan malém nyan. Keu aneuk ék geuh seumiké nyan ban Abuya Muda Wali. Keuramat that ureueng di Aceh. Meunyoe meunan nyoe keuh ureueng nyoe Teungku bak titi siratal mustaqim, nyan lagèe kilat juplé tiga plé. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Meunyoe meunan bak geutanyoe malam nyoe taboh nan dakwah halal bihalal. Peue makna halal bihalal? Si halal aneuk teungku halal. Artinya saling halal menghalalkan, meu'ah meumeu'ah. Sebenarnya bahasa halal bihalal nyoe, nyoe keuh nyang bahasa jih mohon maaf lahir dan batin. Nyan beutôi halal bihalal. Kebanyakan uroe nyoe ituléh watèe uroe raya, tuléh melalui WA, melalui Facebook ureueng di inbox, melalui SMS ituléh atau ituléh bak spanduk nyang le ituléh, peue ta ituléh. Minal aidin wal faizin. Ituléh miyueb mohon maaf lahir dan batin. Sebahagian ureueng geupike nyan keuh makna mohon maaf lahir dan batin, minal aidin wal faizin, nyan arti jih. Watèe takheun minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, geupike nyan arti, nyang kon hana teupèh kok. Saban lagèe tanyoe kheun meunoe, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," geuboh teuk makna, "Hai orang beriman, jangan kamu mencuri ayam." Na teupèh makna? Hana, makna ngon ayat meuklèh. Padahai, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," hai ureueng nyang beriman, diwajibkan kamu berpuasa, kon mencuri ayam. Ya. Tanyoe minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, geupike lé ureueng nyan makna daripada minal aidin. Tulisan mantong salah, kon minal aidin. Meunyoe taeu sang nyang beutôi, minal aidin. Minal aidin wal faizin. Aid bahasa Arab artinya kembali. Ci neutanyong bak ureueng beuet, isim mausul meuhajat keupada silat dan aid. Jadi aid nyoe saboh zamir nyang keumbali keupada mausul. Zamir nyang ikeumbali makna u likot. Meusi meunoe cuntoh. Tameuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi." Alaihi. Alaihi di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wasallam dan sejahtera. Rahmat dan sejahtera iwoe keu Nabi Muhammad. Le ureuëng watée meuseulaweuet, seulaweuet lawét nyoe ka meuirama sampoe gadôh hi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alai geukheun, hana geukheun alaihi. Nyan dak beulagak that seulaweuet, seulaweuet hana hi. Nyan beulagak that neukheun, irama lagak su neugöt, tapi seulaweuet, seulaweuet hana hi. Gadôh hi, alaihi, bék alai mantong. Ya, meunan. Jadi, zamir nyoe ikeumbali u likot. Meunyoe meunan minal aidin, aid, arti aid kembali. Daripada orang yang kembali, makna jih minal aidin. Wal faizin, dan mendapat kemenangan. Ureuëng nyang kembali dan mendapat kemenangan. Ho kembali setelah sebulan berpuasa. Meunyoe puasa geutanyoe saban lagée geuyue lé Allah, geupeurintah lé Allah. Di ujong puasa nyan, la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun biasa meunyoe makna la'alla dalam kitab tarji, harap-harap. Mudah-mudahan. Tapi bak puasa geuistisna nyan kon tarji, la'alla nyan, la'allakum tattaqun. Hai orang yang beriman, meunyoe beutôi bak ka puasa, la'allakum, nyan makna jih pasti kamu menjadi orang yang takwa. Pasti. Ya, meunan. Meunyoe meunan, Teungku, geutanyoe meunyoe puasa beutôi lagée geuyue lé Allah, nyoe geutanyoe aét geuboh nan keumbali. Ho keumbali? Keumbali keupada fitrah. Puta fitrah nyan suci. Ya, nyang keujih ipeugah lé awak nyan, kalau sudah kita berpuasa, kita kembali kepada fitri, jangan kembali kepada aini. Keu si fitri tawoe. Fitri, fitrah sebenarnya. Makna fitrah suci. Ureuëng meunyoe ka geupuasa, sibuleuen geupuasa nyan keumbali gobnyan keupada fitrah, gobnyan ka suci. Suci tuboh. Suci tuboh, Teungku, sipeue teuk beusuci dalam udeb geutanyoe? Beusuci harta. Maka untuk beusuci harta nyan, maka di akhé puasa, geutanyoe geuyue boh breueh. Cok breueh taboh taba u meuseujid, taba u meulasah, tajok keu teungku imum tayue bagi, nyang 10 mok meunyoe kadar geutanyoe, nyan geuboh nan breueh fitrah. Keupeue geuboh breueh fitrah? Ngat suci harta. Meunyoe ka suci harta, tuboh ka suci, nyoe syarat ngat geutueng doa lé Allah. Rupanya doa geutanyoe terhenti akibat yang pertama kadang tuboh hana suci. Yang kedua, harta hana suci. Dalam saboh hadis matan Arba'in, sidroe aneuëk miet muda idong lam padang pasir. Uroe cukôp tutong, ireuôh meucrok-crok, rôk jih ka meukeureupeue. Ibeuet jaroe u langét, imeudoa bak Tuhan. Doa jih, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan," teungoh imeudoa. Nabi neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat, doa aneuëk muda nyan han geutueng lé Allah." Teukeujot para sahabat, "Pakon ya Rasulullah doa jih hana geutueng? Seudangkan Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Berdoalah kepadaku, kata Allah, niscaya akan Aku terima." Ubena doa mandum geutueng lé Allah, tapi teukeujot para sahabat karena neukheun aneuëk muda nyan hana geutueng doa. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa doanya tidak terjawab, padahal Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum'?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram. Bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé aneuëk muda nyan hareuem, kheun Nabi. Wa masyrabuhu, nyang ijieb lé aneuëk muda nyan hareuem. Wa malbasuhu, dan nyang ipakée lé aneuëk muda nyan hareuem. Ghudhiya bil haram, dia kenyang dengan barang-barang yang haram. Fa anna yustajaba lahu. Bagaimana doanya akan terjawab? Ternyata barang-barang yang hareuem nyang tamiliki lé geutanyoe menghentikan doa geutanyoe han geutueng lé Allah. Han geutueng doa. Malah Allah geupeurunoe Nabi Musa, "Ya Musa," dalam hadis kudusi, "An aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Peureulée, ya Allah. Neukheun lé Allah, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Nyan bak Nabi Musa geupeugah lé Allah. Artinya, Allah sedang mengajarkan kita. Nabi Musa cit ka hana pajoh hareuem, Teungku. Teuma geulantoe geuneuk peugah bak geutanyoe lé Allah. Ngat kutueng doa, "Fassin batnika minal haram." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram. Bék pajoh hareuem, Teungku. Bék sampai pruet ubé raya. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi ya Allah Tuhanku, lôn beuseulamat iman ya Allah, neubi aneuk lôn beusaleh ya Allah, beusalihah peurumoh lôn, keuneuk jak haji kali nyoe lah, Al-Fatihah." Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" Jaweueb, "Korupsi." Geuseuôt malaikat, "Kujutrom mujungkat aki ku langét." Pruet ubé raya pajoh ata hareuem, meudoa beuleupah u tanoh suci, nyan buet kan? Pusoh nyan ilée bék pajoh ata hareuem ku. Ka? Oh, lé beuh, ho ka ureueng. Neupeubeuet efek keunoe bacut teuk BU mantong. Nyang monitor nyoe mantong jeuet. Ka? Meunyoe meunan bék pajoh ata hareuem. Ya, peukosong pruet daripada benda yang, bék meudoa, "Ya Allah, Tuhanku," dong ateueh teumpat hareuem. Rumoh nyang tapeugét, rumoh ata korupsi, ya, meunan kan? Rumoh korupsi, rumoh pruet ubé raya meudoa tu ata korupsi, duek lom rumoh-rumoh korupsi tanyoe. Pajoh ata korupsi, Al-Fatihah, ya Allah. Ha, meunan. Ha. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon mandum, Teungku, artinya oknum-oknum pejabat nyang pajoh korupsi. Geuteu'oh lé ureueng, "Oh, bék meunan, Teungku. Uroe nyoe nyang raya pruet nyan kon pejabat mantong, teungku-teungku pih raya pruet cit." Ha, meunan, na kan? Ha, beda, beda, Teungku. Oknum raya pruet ngon korupsi, kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khauri. Ha, tapajoh cit ata mangat-mangat. Tanyoe bak rumoh bak geuchik, hana teupeue pajoh, pingkot panggang na, udeueng bebe raya, sie kaméng na kan, ulée pliek na, mah raya pruet tiep-tiep malam. Ka? Ha, sampai lôn uroe nyan lôn ceurita bak geuchik, tantang meusi kaméng karab hana hawa tili, lôn peugah bak pak geuchik, eungkôt-eungkôt masin hawa, tanyoe eungkôt-eungkôt masin na. Ha, hana teupeue. Untung hana lôn peugah uroe nyan silop nyang hawa teuh silop Swallow teucroh. Nyoe geucroh silop Swallow ka hana teuho jak. Nyang taneuk peugah doa. Jadi syarat-syarat doa jih meunan, Teungku. Ha, maka doa tanyoe meunoe jih. Doa tanyoe bak Allah Taala cit nyoe lôn peugah keu doa, nanti tapeugah halal bihalal. Nyoe dakwah malam nyoe hana muphom judul, tacawo-cawo ju. Soe nyang mumang, mumang. Lagée pajoh khauri bak rumoh pak geuchik meunoe, ha, teupeue meucok pih, han keu meunan. Ka? Meunyoe meunan, Teungku, na doa geutanyoe nyang geupeuseugera lé Allah. Doa geupeuseugera Tuhan. Ya, nyoe jinéh-jinéh doa. Ata meunoe nyoe tabagi deuh. Na doa nyang bagaih inoe geuteurimong, bagaih geuteurimong lé Tuhan. Na doa bak teumpat, nyoe teumpat. Na doa watée nyang bagaih mustajabah. Na buleuen mustajabah. Na meunan jih, Teungku. Nyoe taatô panyang. Iji watée-watée mustajabah doa lam Ramadan, na watée-watée mustajabah doa ilôb mata uroe, watée mustajabah doa teungoh itreun ujeuen, nyan watée-watée mustajabah doa. Teumpat mustajabah doa bak makam Ibrahim, bak Ka'bah Baitullah, di Madinah, di Arafah dan sebagainya. Nyan teumpat. Na ureuëng nyang mustajabah doa, doa ureuëng chik teuh, ya, doa lakoe keu peurumoh, doa ureuëng chik keu aneuëk, doa gurée keu murit, nyan doa-doa ureuëng nyang mustajabah doa. Jadi nyoe lôn meupeugah lé doa nyang mustajabah. Doa mustajabah, peue makna mustajabah? Doa nyang bagaih geutueng lé Tuhan geupeuseugera. Na ureuëng geumeudoa teungku geupeuseugera doa lé Tuhan. Nyan ureuëng-ureuëng nyan contoh meunoe. Bék karu ya. Hai, aneuk miet, ya. Halo. Bék karu lé keuneuk peurunoe ma keusiat. Kah nyak éh ju beuteungeut keudeh. Neu mustajabah doa. Meusi contoh nyang paleng toe, saat nyoe teungku kan ka meuhi rhot ujeuen rintik-rintik kan? Ka meuhi rintik-rintik. Na ureuëng nyoe hana tatusoe ureuëng nyan soe lam kawan geutanyoe. Mungken na hajat gobnyan sebagaimana hajat ureuëng peuduek dakwah malam nyoe. Nyoe ureuëng peuduek dakwah malam nyoe geupeugah saat nyoe lé Teungku Imum i luwa nanggroe dih. Puta kaôi gobnyan, kadang-kadang geumeukaôi, "Ya Allah, pulan-pulan lôn kupeuduek dakwah simalam di gampông Teungku Wahid." Ka meunan? Geutueng doa lhèe puta hajat geuh nyan, tanyoe pih hana tateupeue. Geupeutrok hajat geuh nyan. Nyan mustajabah geuh nyan, doa geuh nyan. Boleh jadi na ureueng malam nyoe saat nyoe ineuk toh ujeuen, "Ya Allah, beubèk keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, dakwah Teungku Wahid." Uroe nyan pih ka ilét geuh nyan lé covid. Gara-gara covid, i kamoe ka siap tadi, ganyang-ganyang geujak jak, kamoe hana jeuet peuduek, geujak jak ganyang, kamoe jeuet peuduek i kamoe. Gara-gara covid nyan, covid nyan pih lawét nyoe lhèe ho ka ijak. Ka, geumeudoa, "Ya Allah, beujadèh keu dakwah." Ipinah ujeuen, nyan mustajabah doa, doa geuseugerakan lé Allah. Adakala nyang keudua, doa geutakhé Tuhan. Geutakhé, nan tu'oh geutakhé? Trép tameudoa jinoe Teungku, 40 thôn barô geutueng doa. Boleh jadi. Teuh contoh, sidroe ureueng di Sungai Paoh lahé aneuk geuh agam. That trép ka geumeudoa-doa beuna aneuk agam, beureukan inong, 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 inong sabe. Keubeutulan geumeukaôi, "Ya Allah, beulahé keu aneuk lôn agam, ya Allah." Paih lahé aneuk agam, plak lahé aneuk agam, geucok aneuk geugusuek bak ulèe lheueh geuazan, geukheun lé ayah atawa geukheun lé ma, "Aneuk eu, kah beumalém, aneuk eu, beumalém keu aneuk meutuwah." Ék malém laju? Han kan? Ban lahé pane malém laju. Meunyoe ban siap geumeudoa meusti mustajabah ju, "Ya Allah, beumalém keu." Paih lahé uroe hamé Jumat, ya ék ju khutubah jih. Gabuek gob bena. Aneuk manyak ban lahé baca khutubah, kan gabuek gob bena, viral. Ternyata doa geuh nyan, "Ya Allah, aneuk lôn beumalém." Rupanya han malém laju, pajan malém. Geucok aneuk nyan umu 10 thôn, geujak jok u blang blah deh keudeh. U blang blah deh geujok. 20 thôn atawa 30 thôn di blang blah deh. Umu ka 40. Meusi umu jih 10, 20 thôn, umu 30. 30 thôn iwoe keunoe u Sungai Paoh, rupanya ka sanggob idong khatib di masjid, sanggob jeuet keu imum di masjid, ipeugöt dayah lom inoe atawa na balée-balée, iseumeubeuet ureuëng gampông, ka malém. Padum thôn barô geutueng doa jih lé mak? 30. Kan ban lahé geumeudoa. 30 thôn, umu 30 barô ma, aneuk 30 thôn. Nyang keuneuk peugah tanyoe bék bosan, bék yö bak tameudoa. Adakala doa tanyoe teuakhé geutueng lé Tuhan. Meudoa, meudoa ju inoe, meulakée, "Ya Allah, neubi aneuk lôn beumalém, beumalém, beumalém." Talakée ju, hana malém, geutueng doa tanyoe, hana aneuk teuh, aneuk tanyoe meuninggai, hana malém aneuk, malém cucoe teuh. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang peureulée peugah, doa bék remeh doa. Meudoa ju bak Allah. Ka, nyang keudua doa geutakhé. Nyan meunan. Alheuh nyan doa Teungku, na doa that nyoe geupeuseugera, na doa geutakhé. Tapi syarat meudoa nyan Teungku. Nyan, syarat bak meudoa nyan Teungku bupah cara meudoa. Meudoa. Iji tanyoe tameudoa bak Allah Taala Teungku, doa tanyoe nyoe bék meukoh that ngon Allah. Nyoe bék. Bék doa meukoh that. Nyang keudua, bék haloh meuatô that Tuhan, nyan pih bék. Nan tu'oh doa meukoh that. Na ureuëng meukoh that ngon Tuhan, meunoe geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn hana kulakée sapeue lé bak Droeneuh. Peue nyang keuneuk peugah cit kan teupeue mandum, peue peugah maloe." Al-Fatihah. Nyan meukoh that. Memang Allah Taala peue nyang hawa geutanyoe Teungku ka geuteupeue Tuhan. Sigohlom geupeugét geutanyoe lé Allah, Allah ka geuteupeue peue nyang harôh geubi keu geutanyoe. Peue nyang akan talakée lé geutanyoe. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, lôn hana kupeugah lé sapeue, ya Allah, bak Droeneuh, kareuna Droeneuh kan teupeue mandum." Al-Fatihah. Hanjeuet. Peugah bak Tuhan. Peue peureulée? Oh, peureulée panyang umu, peugah, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Beuseuhat tuboh, tamah, "Wa sahih ajsadana." Beuseuhat tuboh kamoe. Peureulée beutrang até, "Wa nawwir qulubana." Ya, oh, alheuh nyan peue peureulée bak Tuhan? Peureulée beupuléh peunyakét, "Allahumma syfi mardana." Ya Allah, neupeupeuléh peunyakét kamoe. Oh, peureulée beuna raseuki, peureulée peugah bak Tuhan, "Allahumma rzuqna," ya Allah, "rizqan halalan thayyiban mubarakan fi." Lakée raseuki bak Tuhan. Peue peureulée? Peureulée aneuk beusaleh, "Rabbi habli minas salihin." Oh, peureulée peurumoh beusaleh, "A'tini zaujati salihah," ya Allah. Oh, peureulée, ya Allah, aneuk beusaleh, peurumoh beugét, lakoe beugét, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Nyan ka leungkap. Rabbana, hai Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh-peurumoh kamoe, wa zurriyatina, zurriyat, aneuk cucoe kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata, ya Allah. Keupeue talakée beuseunang mata? Rupanya teuh galak bak takalon seunang bak até. Nyang keujeuet ikheun lé aneuk miet muda Sungai Pauh jameun, dari mana datangnya lintah, nyan pasti dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, phon i Sungai Pauh itreun u Sigli. Maka na ureuëng Sungai Pauh geumeukawen ngon ureuëng Sigli, padahai empat Sungai Pauh na barang meudua boh tronton. Ha, tapi pakon u Sigli keudeh-deh. Ya, meunan. Rupanya nyang keu nyan bak mata, watée taeu mata, dhup bak até. Nyang keujeuet cinta geutanyoe meunan, jodoh geutanyoe lagée nyan. Watée tajak lam saboh gampông ban taeu sab, taeu mata teungku dhup lam até. Ijih ieu até tanyoe, ijih pih lagée nyan, bai eu sab, dhup lam até. Meunyoe sama-sama meudhup lam até, teu bak mata, nyan biasa jodoh. Nyan meunan jodoh. Kadang-kadang sidroe sagai meudhup, jih hana meudhup, nyan hana sapeue teungku, hana jodoh. Nyan meunan. Droeneuh watée neueu lôn kiban na meudhup. Ilôn cit dab dhup, watée ku eu droeneuh. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Nyan, jih nyang pertama doa bék meukoh that ngon Tuhan. Nyang keudua, doa nyan bék meuatô that Tuhan. Haloh meuatô that Tuhan. Nan tu'oh haloh meuatô Tuhan. Sidroe ureuëng geulakée rumoh bak Tuhan meusi. Geubeuet jaroe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeunila bak dama, i dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Neubi bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa." Nyan doa terlalu halus dan atô Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Limong boh kama, nyan nam han geutuboh. Meusti geubi peuet, empat pet. Beulimong boh kama, neubi rumoh limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeunila bak dama. Atu, pintoe bak meureubo, jeunila bak dama, neubi TV merek LED, beu LED, AC merek Toshiba. Toshiba si, meunyoe kon meusti LG han geutueng. Ha, ahli nyan Honda merek Scoopy, Honda beu Scoopy geuh nyan. Ha, moto Kijang Innova geujok Pajero han geutueng nyan. Ahli nyan trok bak rak pingan beuna, bak rak beu pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, trok bak nyan geuatô Tuhan. Ha, nyan ka meuatô that. Maka doa na doa mustajabah. Ya, syarat-syarat meudoa. Meunyoe meunan berbahagia, meukaleueng doa rupanya ngon barang nyang hareuem, maka bék pajoh hareuem. Maka kembali minal aidin, dari aid kembali kepada fitrah. Setelah berpuasa tubuh kita sudah suci, maka tapeuteubiet breueh fitrah untuk peusuci harta. Maka harta beusuci, tuboh beusuci. Maka nyoe keuh persiapan dak tajak tanyoe u tanoh suci, nyoe persiapan. Ureuëng beurangkat u tanoh suci, Teungku, droe geuh nyang peurtama beusuci, harta beusuci. Maka na ureuëng tuboh suci, harta hana suci geuba keudeh. Maka trok keudeh kadang-kadang na ureuëng, Teungku, teutrok tanoh suci lheueh geuba péng kok jai. Trok keudeh nyang peurtama gadôh péng. Susah geuseutôt péng. Kadang-kadang cit kon gadôh, Teungku, bak geupeuduek sagai hana meuho. Gabuek gob ubena seutôt-seutôt péng gobnyan, gobnyan ka susah gobnyan ibadat hana paih. Teuh geuneuk woe barô meureumpok, rupanya geusom péng nyan lai luweue kolor. Lai luweue kolor geubalot-balot lam luweue kuto geudeh geusak ngat bék teupeue péng gobnyan. Rupanya meusibok teududoe lheueh geusom keudroe geususah. Harta hana gét. Ladôm glé harta, tuboh hana glé. Na ureuëng teutrok u tanoh suci keudeh sakét geusabe-sabe adakala. Adakala sisat geuh han geuteumeung peubuet ibadah haji nyan kala. Maka harta beugleh, tuboh beugleh. Itu minal aidin wal faizin, daripada orang yang kembali dan yang mendapat, ha, meunyoe geutanyoe ka gleh, ka suci, meureumpok keumeunangan. Maka hadirin yang berbahagia, sebenarnya makna maaf memaafkan yang beutôi nyang keuh lagée ata geupeugah lé ureuëng Sungai Pauh malam nyoe. Geuboh nan halal biha-, nan deungoe lé mantong. Bék karu, bék karu. Hai, lôn peugah doa-doa tanyoe nyan hana habéh lôn peugah barô, bék na doa mustajabah. Ilôn doa lôn ubé nyang ka Tuhan bi geutueng lé Tuhan. Le ka kumeudoa geutueng. Peureunah di Arab aneuk meutuwah kumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Teungku neubi meuseujid di gampông lôn beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah." Ubé raya meuseujid karab lheueh nyoe ka seumayang tadi. Nyoe malam nyoe meunyoe han ka patéh kutéh doa watée keuh. Han ka téh kutéh nyoe. Kapreh nyoe. Tiga teuk karu kapreh. Ya Ilahi ya Rabbi, nyoe kapreh, nyoe kapreh. Ka eu trok bah malam nyoe. Ya Ilahi ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana, oh Tuhan, ngon beureukat Ka'bah Baitullah ya Allah, beureukat Madinah Munawwarah, beureukat Nabi droe Nabi Muhammad, beureukat halal bihalal, beureukat ubena abu-abu, neubi aneuk miet nyoe mandum ya Allah, beu keu teungeut ya Allah. Laéh laju meudoa. Ya teuh, gét jih ngon tanyoe. Ibalek doa teuh. Nyoe meunyoe teungeut kan jeuet. Talakée beuteungeut. Bukan ironi ka siap, ya. Ka, neudeungoe lôn peugah halal bihalal nyoe, bék hana peue halal bihalal. Jadi halal bihalal nyoe nyang na di Arab. Nyang na di Arab. Di Arab rupanya nunggu watée lôn tuan di Tanoh Suci uroe jih pernah bak watée malam uroe raya haji. Na sidroe ureuëng ipakat lôn, ipakat lôn, "Teungku, Teungku, jak tajak keudeh jak." "Ho tajak?" "Tajak bak rumoh raja, Teungku." "Raja teuh?" "Hai rumoh raja Arab." "Man pat rumoh raja Arab, keu that jai rumoh raja Arab?" "Inoe pih na rumoh geuh Teungku nyang ipeugah daerah Meukah nyoe, ipat inan bak jalan nyan Teungku, raya rumoh geuh. Tajak ju keunan Teungku, tamakan-makan inan Teungku. Leupajoh ju eunteuk woe ju hana peue, memang meunan ipeugah Teungku." Nya, rupanya meunyoe bahasa Inggréh Teungku, bahasa Inggréh open house ikheun. Ya, open house. Open artinya buka kan? House ke rumoh kan? Rupanya rumoh terbuka itu. Ibuka rumoh, ipreh jamé lé raja, artinya malam uroe raya, ubena rakyat, ubena ureuëng nyang na i Tanoh Suci, jak ju pajoh isediakan makanan, pajoh ju Teungku mangat-mangat inan beudôh jak woe. Ya, meunan. Itu halal bihalal di Arab. Nya meunan. Bak tanyoe jameun uroe jih geupeugah lé ureuëng awai-awai, tanyoe Soekarno, watée Presiden Soekarno na lagée nyan. Jadi hari raya Teungku na meusigoe minggu nyan ibuka istana luwah-luwah, seluruh rakyat silakan datang ke istana untuk meurumpok ngon presiden. Jak mumat jaroe, artinya presiden ipreh rakyat trok. Sebab hana presiden jak bak rakyat ka hana meujan habéh. Berarti jak aju jak untuk mumat jaroe silaturahmi. Maka iboh nan open house. Sebenarnya taboh makna open lagée saat nyoe house buka, rumah terbuka. Maka di Malaysia, nan teumpat Malaysia. Lewat Telaga Tujoh keunan. Hai meunyoe talingkeue nyan ka Malaysia keudeh. Nyan di Malaysia Teungku rumah terbuka iboh nan. Lôn tuan pernah diundang sigoe keudeh Malaysia dalam rangka lheueh uroe raya uroe jih. Ya, uroe raya. Rupanya iboh nan rumah terbuka. Ya, Malaysia lagée na aju. Igob open house. Padahai di Malaysia ka ramé awak Inggréh Teungku. Tapi bahasa droe. Itanyoe i Sungai Paoh padum droe na ureuëng Inggréh tinggai inoe? Hana, tapi na nyang taboh nan bahasa Inggréh tanyoe Teungku. Ya kan? Ka le ngon bahasa Inggréh. Ureuëng meu'en bola, meu'en bola inoe kan mandum bahasa Inggréh. Gol putai, bahasa Inggréh. Padahai gol nyan kan masuk, itamong u dalam gon kan? Ha, gol takheun. Offside, offside nyan kan bahasa Inggréh Teungku. Ha, kan? Ha, offside, out, out keluar kan bahasa Inggréh. Tapi hana ikheun nyan watée meu'en bola, "Oh, kai teubiet u luwa." Hana, out ikheun. Ha, le bahasa Inggréh. Nyang habéh gura trok bak ureuëng ceumeucok pakai bahasa Inggréh. Nan geuh Ibrahim, watée geupeugah keudai na lam sa geutuléh Ibrahim Tailor. Padahai tailor menjahit, dak meudeh ka iboh nan Ibrahim ceumeucok bahasa Aceh. Ha, bahasa gob dah pakai. Ha, dak jih beuhe jih bak komen sagai, ente meurumpok ngon kèe meujeuet han. Dak meudeh kon bak lôn jak peugah, ya. Ha, bak komen, ya, kita kira manok i luwa geurupoh. Ka, aci deungoe mi. Lagée contoh meunoe bahasa Aceh. Di Aceh nyoe kan meusti teubiet ramé-ramé, keunan. Meusti na uroe siuroe ban beungoh geubeudôh Teungku Imum atau Teungku Bileue geujak geupéh tambo di meulasah. Nyang watée geupéh tambo panyang-panyang nyan puta. Dua macam biasa, meunyoe kon ureuëng meulinggai teuntée, teubiet ramé-ramé geuboh nan gotong royong. Lôn tanyong bak droeneuh, bahasa gotong royong nyan peue bahasa? Bahasa Indonesia? Kon. Bahasa Aceh? Kon. Bahasa peue cit? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Maka awak Jawa ikheun, "Mas, gotong apa iko?" Puta neugulam. Puta nyang neupikul lé droeneuh puta, gotong. Maka awak Jawa itamah sipeuteuk gotong royong, artinya gulam ramé-ramé. Ha, ni bahasa. Bahasa Aceh buat gotong royong puta. Royong. Cit meunan ureueng Aceh. Gotong royong, troyong. Uroe phon geupeugöt donya lé Tuhan Ahad. Teutroh bak ureueng Aceh, Aleuhat. Nan ureueng Ismail, Mae. Keu le juta pupleue meunan. Lewat Lhokseumawe na gampông Krueng Geukueh. Teutroh bak ureueng Aceh, Krukueh. Aci neujak empat mantong bak gampông nyan, neujak daerah lôn empat blah nan, meutuléh bak gampông nyan Raja Tuha. Raja Tuha. Tapi watèe geubaca lé ureueng keu Raja Tuha, Raja Tua, Raja Tuha ju, Raja Tuha. Padahai Raja Tua meusti meutuléh kan. Beda nunggu. Pokok jih asai nyan tapeupleue. Uroe nyang keudua Isnain, Isnani dua bahasa Arab. Teutroh bak ureueng Aceh Silanyan. Meupleue. Meunyoe meunan gotong royong teutroh bak ureueng Aceh, bak ureueng Aceh troyong kon. Di Meulaboh daerah Aceh Barat, mantong na teungku nyan, mantong na bahasa nyan. Jadi teubiet ramé-ramé keureuja nyan, iboh nan idéh mantong ikheun meuseuraya. Jadi teubiet ramé-ramé meuseuraya. Ya, meunan, meuseuraya. Jadi di Aceh, na halal bihalal di Aceh jameun. Tapi ureueng Aceh kon halal bihalal geuboh nan. Sifeuet daripada ureueng Aceh teungku, galak that silaturahmi lagèe peugah bunoe. Ureueng Aceh awai nyoe, ureueng Aceh awai. Silaturahmi nyan leubeh-leubeh nyang luar biasa beungoh uroe raya. Maka ci neueu tanyoe beungoh uroe raya treun teubiet di meuseujid nyan ramé-ramé rumoh Pak Geuchik ilèe. Jak u rumoh Pak Geuchik. Ya, rumoh Pak Geuchik. Maka jameun di Aceh jeuet keu geuchik kok teunang até teuh. Geuchik jameun di Aceh geumeupadé luwah teungku, meu-u hana payah keudroe, jak masyarakat nyang meu-u. Itanyong lé masyarakat, "Pak Geuchik, pajan jak meu-u, Pak?" Pak Geuchik tinggai geuseudia ie geuba bu kayèe meu-u nungku. Ujak ceumeureuh ramé-ramé, trok bak keumeukoh nungku. "Pajan takeumeukoh bak Pak Geuchik? Pajan keumeukoh bak Teungku Imum?" Ikoh ilhô padé ramé-ramé ata geuchik. Padé Teungku Imum nyan hana payah meuupah jameun nungku. Uroe nyoe geuchik maté meuijak item. Sakét Pak Geuchik, itanyong mantong, "Hana deudeuh Pak Geuchik?" "Sakét geuh." Itanyong lom, "Pajan keumah geuh?" Nyoe kon hinoe tapeugah jauh di. Pat laén. Bèk teupèh peurataan geuchik nyoe kan. Awai. Awai, maka teunang that nyan. Inong Teungku Imum jameun nyoe ramé-ramé jak keumurui, jak keurui padé ya. Ata inong Teungku Imum bantu Teungku Imum nyan ban jameun nungku. Beungoh uroe raya meunan lheueh seumayang uroe raya bak rumoh Pak Geuchik ilèe inan meutamon ini nyan teugom Pak Geuchik lakèe meu'ah bak Pak Geuchik, "Pak Geuchik, neupeumeu'ah lôn Pak Geuchik, kadang na roh kuteunak-teunak droeneuh. Ya, seuôt blah radeh ikèe nyang watèe peuék Pak Geuchik watèe neuék droeneuh uroe nyan nyang bantu ikèe, watèe dudoe nyang teunak pih ikèe, ikèe rab meukuboh-kuboh ya bah kuteunak droeneuh Pak Geuchik. Neupeumeu'ah Pak Geuchik." Geutôi Pak Geuchik, "Kah peubuet mat laén." Ha, watèe meukeue ikèe, toh rukok saboh bungkôh, watèe meulikot ikèe, cit lagèe rinso teubiet lam babah ka teunak ikèe. Nyang keuhom Pak Geuchik, nyoe beungoh uroe raya bèk neuingat lé, tanyan Pak Geuchik, oh, neupeumeu'ah ku Pak Geuchik, ka keuh meunyoe kheun Pak Geuchik, ka kupeumeu'ah, nyang keu ukeue bèk lé, nyang keuhom Pak Geuchik, hana kutu'oh lom, kadang ukeue lom, uroe raya ukeue kujak lom. Lakèe meu'ah. Teubiet bak Pak Geuchik ramé-ramé jak bak Teungku Imum, nyang trok bak Teungku Imum pih lagèe haba nyan sira jak ba seudeukah-seudeukah, Teungku Imum gasien ba seudeukah, nyang ba saka, nyang ba kupi jak bak rumoh Teungku Imum. Ureueng inong sira geujak geuba loyang, geuba prèt, geuba macam-macam lah boh-boh usen keunan trok keunan. Teungku Imum lagèe haba nyan neupeumeu'ah lôn Teungku Imum malam uroe raya baroesa. Bak beuklam Teungku Imum. Na ku-eu droeneuh neupuwoe breueh lam guni, kupeugah droeneuh neupuwoe breueh fitrah. Geuseuôt Teungku Imum, "Impèk ka eu guni sagai raya, breueh dua ré dalam. Nyan pih kon ata lôn, ata mak ku di sampéng, yue puwoe bak lôn, kèe cit sapeue ata na. Ikèe 20 malam kudong kumeuterawèh, han sapeue na." Meunan. Bèk ka curiga, nyang keuhom Teungku Imum, ya, lakèe meu'ah bak Teungku Imum. Teubiet bak Teungku Imum jak bak dayah. Nyang keudéh bak pimpinan dayah na aneuk tina, walaupun tanyoe hana tajak beuet, na aneuk na jak mumat jaroe jok seudeukah, nyan silaturahmi. Ureueng nyang di Sungai Pauh Pusaka, Sungai Pauh Pusaka geujak bak Sungai Pauh Induk, Sungai Pauh Induk jak bak Sungai Pauh laén lom, lheueh nyan ureueng Sungai Pauh geujak keudéh u Matang Teulimeng. Malah nyang luar biasa, dari hinoe na nyang jak u Pantai Labu. Lheueh nyan jak bak gurèe, teupat gurèe teuh. Na gurèe Samalanga, nyang uroe raya keudua pakat jak bak gurèe silaturahmi. Nyang u Samalanga, u Samalanga, nyang u Panton, u Panton, nyang u Lhok Nibong, u Lhok Nibong, jak Saweue, nyang blang blah déh, jak blang blah déh, nyang blah déh blang, jak blah déh blang. Hai blah déh blang nyan na dayah cit. Ya, meunan. Rata gurée tajak saweue. Maka jameun tanyoe jeuet-jeuet keu gurée nyoe seunang até teungku. Watée ijak murit-murit, oh, mana murit teuka 300 droe ka taseumeubeuet jameun kan? Teutrok murit sigoe-goe iteugom jaroe, teusab, icôm bak jaroe, iduek. Teuneuk woe teuk sab lé jok seudeukah, mantong eu sab tabuka amplop. Alhamdulillah, 100. Ahli nyan na nyang 50, na nyang 30, na nyang sidroe teungku ibalek-balek jaroe peuet goe icôm. Icôm bak teuôt lom uma, iklik-klik lom, neupeuidin gurée, neupeumeu'ah lôn gurée, beuridha neudoa nyoe ka lôn peugét balée-balée, saboh ka lôn seumeubeuet gampông gét-gét. Ijok teuseudekah ban buka amplop 5.000 jok. Arak-arak tasilak ija krong. Hamu tu jih tasilak ija krong, na iluwi dalam dan tamah lôn gaji na sayang teuh. Geutôi lé ureuëng, "Oh, teungku lagée nyan rahakai geuh." Hai, aci neupike meu. 100.000 sigoe uroe raya, sithon sigoe ijok. Meunyoe na ijak, 100.000. Tapeubeuet jih jameun meulai manyak ikon, meulai aléh ba kon taseumeubeuet. Na nyang model ibeuet 15 thon bak dayah. Meusti 15 thon 100.000 ijok lé. 15 juta ijok hana cocok lom, bék neupike lé ngon péng 100.000. Kôb hék seumeubeuet ngku. Kôb hék cit tanyong bak ureuëng seumeubeuet peue lom kan. Uroe nyoe nyang model nyoe, nyoe cukôp hék lom na seumeubeuet ngku, nyang model aléh ba. Kôb hék, nyang rayeuk-rayeuk mudah na seumeubeuet ngku. Teungoh ipeugah bak rhem. Tabatok meusigoe mandum teungoh ngku nyang ka rayeuk, HP-HP lôn. Reutak nyoe peue tabatok. Nyang ka lapan goe ka kuteunak mantong karu inoe. Neukon talakée geulawang ngon kursi, keucuali tacok kursi-kursi, bit-bit bék talakée lé, bam, tageulawang, nyan teungab nyang meusiat. Kôb hék nunggu. Nyang seumeubeuet aléh ba. I Sungai Paoh nyoe padum droe ka ureuëng seumeubeuet aléh ba, padum boh balée nyang ka reuloh, ci neupike siat. Ya kan? Nyang seumeubeuet bak rumoh teungku na nyang ka maté po-po ureuëng seumeubeuet deh. Bak dapu lah, lam lungkiek dapu, dapu duek jih tapeubeuet. Pi mang ayah-ayah na peurhatian. Kadang-kadang 5.000 sibuleuen, si 5.000 talakée sibuleuen bak ayah ngon mai, taduek ngon tareupah neuk jok bak bah bui. Entah ka yum that meureubai. Aci takira-kira meunoe mantong, takira-kira. Meusi ongkoh seumeubeuet aneuk droeneuh 1.000 simalam. Lôn peugah gaji 1.000, meusi tagaji gurée 1.000 simalam. 1.000 uroe nyoe teungku ka hana yum péng 1.000 kan? Hana yum 1.000 nyan, 1.000 simalam, 10 malam padum? 10.000, 20 malam, 20.000, sibuleuen 30 malam, padum? 30.000, meunyoe 1.000 mantong simalam, sibuleuen 30 cit payah tajok teungku-teungku. Tapi teunyata uroe nyoe tajok keu teungku nyang seumeubeuet aneuk tanyoe sibuleuen 5.000, sibuleuen 10.000, padum ongkoh seumeubeuet simalam ka hana trok meu-1.000. 500 rupiah ongkoh seumeubeuet 10 malam padum? 5.000, 20 malam, 10.000, meunyoe 30 malam, 15.000, sibuleuen 15 cit, 500 rupiah simalam ongkoh seumeubeuet 15.000 sibuleuen. Tapi teunyata uroe nyoe 10.000 padum ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe uroe nyoe. Padum cit teungku bayangkan uroe nyoe. Meusi neujok péng 1.000 simalam keu teungku, 1.000. Tacok péng 1.000, tateubiet, han tajeuet teubiet u keudè teungku. Taneuk duek, taneuk jak jieb, peukupi uroe nyoe nyang na 1.000 lôn nyang barô neupeuta, aqua geulah meureumpok. Aqua geulah tajieb, ma ék tajeuet aqua geulah tiep malam. Meusamsu black nyang lam sibak balot hampok lé. Neujok péng 10.000 sibuleuen. Empat teungku, nyang empat teungku péng bulanan, aneuk lôn peugah lom bak teungku, teungku meudoa, aneuk lôn beujeuet keu Abu Paya Pasi. Alah, ya Allah, teungku. 10.000 beujeuet keu Abu Paya Pasi, meuka Abu Nawa hanjeuet. Ini keu mak teungku, hanjeuet keu Abu Paya Pasi, teungku meudoa keu Abu Nawa mantong hai tem jeuet cit. Kok le akai Abu Nawa, aneuk ni kok bangai. Nyan le akai droe aneuk. Ma Abu Nawa droe aneuk. Ya, meunan. Nyang khuet droe keu teungku lagèe haba nyan. Nyang geujatah 10.000 geulakèe bèk tapike keu 10.000. Teuh na péng 20 ka ba ju aneuk meutuah. Teuh le-le péng iwoe i laôt yah na péng nyang pat aneuk 50 ka ba ju keu teungku. Peue péng ayah ka jok ju, peue kadang péng-péng ka jok ju seudeukah keu teungku. Sira neuwoe i laôt na eungkôt, empat eungkôt ka tijik aneuk meutuah. Na bieng empat ka ba bieng keu teungku meunyoe jeuet keu pajoh. Nyoe udeueng empat udeueng aneuk meutuah. Sigoe-goe tawoe keudè na tabloe boh limo, empat boh limo sira ka jak ka tijik keu teungku. Teungku na aneuk hanjeuet pajoh geuh nyan, pajoh lé aneuk geuh. Nyang empat boh amplam ka ba keu teungku. Sigoe nyan pih na aneuk eunteuk asoe geupajoh geuh nyan, aneuk geujok keu aneuk droe geuh. Hai biasa aneuk miet kan galak aneuk boh amplam piep-piep keudroe. Nyang meunan, beuna leumah akai meunan uroe raya sigoe-goe empat ija krong aneuk meutuah keu teungku keu beuh. Ha, bloe ija-ija teuleukom pat kaba keu teungku, iseuôt lé aneuk miet. Teungku hanjeuet pakai ija teuleukom ayah, kon peurumoh gobnyan. Ha, meunyoe lagèe nyan, ék tamubuet nunggu. Ha, na Indomie neubloe 10 boh, neukucok Indomie limong boh kaba aju bak rumoh teungku. Indomie jok aju inan peue nyang geupeugah. Meunan cara ék tamubuet, tamubuet. Ha, ék mubuet lagèe nyan nunggu. Tapi aneuk tanyoe uroe nyoe lagèe nyan 10 ribèe sibuleuen, yum meudoa lom, beumalem lom. I teungku nyang ngon po 10 ribèe nyan, péng minyeuk hinan, péng ie pam hinan, gobnyan bubông balèe geuh hinan. Ngon 10 ribèe nyan beuleungkap aneuk beulagèe Abu Paya Pasi ikèe. Uma na rab até ku meulimong pih. Jameun hom lah tapi-tapi susah. Tu meunyoe uroe nyoe hana, hai ka, hai ka. Kôb hék, gue model aneuk miet, reutak nyoe ceuneuk, hék tapeugah hana deungoe. Ya, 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 nyan dakwah baru aman poh 12 watèe, ka abéh teungoh awak nyan, tanyoe pih ka teungoh. Nyan tateumeubuet nyan ateueh balèe, kukla tu. Tajak tapéh balèe, dari jak ureueng musu, "Peukayém lam ka kheun laju!" Mata ateueh tanyoe keudeh, jih ateueh balèe. Mujikheun, putai kheun ho. Tacok kayèe, taék keunan, tajak puam, tapéh balèe, puta ka kheun. Seungap! Iem saboh balèe seungap. Tadudoe taék, tageudam-geudam balèe, peukayém lom, ma keu ka kheun laju. Ikheun lom, tajak, saboh taeu lam kawan, tatanyong teuk pat. Mulai teuk ilop Quran, nyang baru ilop Quran. Dari phon ilop, teungku siôn, siôn ilop sampai habéh. Na peue tapreh, ha? Ka siteungoh jeuem tadong inan. Dudoe balek lau likot, teungku ibu balek lau ka salah. Alèh nyan ka ibu ulop lau teungoh. Pat nyang beutôi nyoe. Tadudoe ikheun, hana lé teungku ka beukah. Nyang ilop siteungoh jeuem buta cit, Quran pih Quran gob jih. Teutanyoe takheun pat kah, teuma nyang beutôi pat. Hana lé Quran nyoe Quran beukah. Ya cok laén, ibu dah ya cok laén. Nyan Quran ka lheueh tasiseuk, ka lheueh taatô rapi deh, ka isiseuk jih lah. Jisuet mandum Quran icok iba keunan, dudoe ilop, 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 jibalek keunan u likot, nyang pat teungku ipeugah. Ha, ka. Cikheun takheun, hanjeuet keu teungku ipeugah. Dudoe ka tapeurunoe jika hék, tinang ka kheun jung. Tabeudôh tajak u laén, ka musu deh, "Teungku, ka icok Quran lôn." "Hah, jok Quran gob." Musu blah deh, "Teungku, ka iwiet purèh lôn." "Bèk kawiet purèh gob." Su'ot blah deh, "Teungku, itoe geuntot." Ikheun lé inong kok kheng itoe teungku. Isu'ot lé awak toh, meunyoe peureulèe beumangat toh keudroe lah. Trok bak meunan leumah akai aneuk nyoe. Ha, nyoe. Kok kheng itoe geuntot, isu'ot meunyoe peureulèe mangat toh keudroe isu'ot. Nyang kiban cara tapeugah aneuk droeneuh. Nyang nampak meunyoe neuheun sampai keu neuheun dah seumpap. Imusu blah ranoe hék, teukan mangaku hék mi, oh, ka lheueh tamubuet nyang keujeuet meunyoe seumeubeuet peureulèe beukaya, sang maté deh han kaya. Man Allah Taala bak sayang geuh, nyan seumeubeuet kon mita kaya. Tapi seumeubeuet mita ridha Allah, geupeukaya cara laén ni Tuhan, cara laén. Meunyoe item kaya, lôn ka jameun ka kaya ngku. Kutat ramé kuteumeubuet ka. I gampông na nyang ka meukawen-kawen, tang-tang sagoe nyoe na nyang meukawen dum. Kèe peubeuet jameun. That jra teuh. Na nyang ka ijak u Malaysia ka meukawen, yoh uroe jih, oma, tai eu droe keumeunong sujud, "Teungku, teungku," uroe nyoe ka na lakoe kèe na turi lé. Sombong ya lehem ka. Hai ladom. Ya kan? Ha, tapi hai tem kaya, pajan geupeukaya di Tuhan dudoe ku. Nyan tu pike-pike teuk seumeubeuet ngon jak dakwah hantai lagèe nyoe. Oh ma, 10 goe mangat noe. Nyo mangat that meunoe. Lagèe nyoe, hai tajak tapajoh mangat kan? Ha, lagèe that nyoe jak bak rumoh Pak Bicik si kaméng na dumpul, man seumeubeuet jameun pane si kaméng lheueh kot masen ka taék aju ngon miak urusan. Sakét ulèe teuh jih pih sadub ngon tajép oskadon ko. Lagèe keunong prokol laju teuh seumeubeuet, oh, wow, macam nyang igrôp keunoe, igrôp keudeh, uroe macam tu. Man lagèe nyoe kok mangat that pulang dakwah lagèe nyoe. Hai tadong talakèe kursi, peuduek kursi. Meusti malam nyoe lôn peugah, hai lôn jak Pak Geuchik, meunyoe yuba moto neujak tueng jih, siap Pak Geuchik droeneuh jak tueng. Neuintat jih bèrèh teungku, jép kupi lheueh dakwah tu, ideh Kuala Langsa di mui pusong bijéh teungku. Ha, geutelepon bot gobnyan ka puwoe siat keunoe, na intat teungku pusong jak jép kupi. Nyan kan. Tapi mak seumeubeuet lagèe haba ceurita meunoe, galom model aneuk miet itu, oh, teungku sakét iek. Iya apa teungku sakét iek? Nyan kan, jameun. I dayah di lôn peuapai aneuk miet nyoe. Sali'il jahil tinna sa'alna wa anhumu falaisa sawaan alimun wa jahulu, alimun wa jahulu. Ureuëng malém ngon ureuëng bangsat hana sabe bak Tuhanku, pakon leubeh di ureuëng malém, seubab geutem tuntot ileumèe. Pakon kureueng di ureuëng jahé, hana pre-pre peuturot nafsu, ureuëng malém geupajoh mangat, ureuëng bangsat duek di dapu. Kon nyan tapeugah bak aneuk miet ngat jimoe ibeuet. Sali'il jahil tina sa'ana wa anhumu. Kan? Watée ya phai hana tanyoe, taduek tajaoh, tadeungoe teuk. Ban tayue, maphai. Ih, maphai ju sali'il jahil tina tatoh i'ana tima. Nyan ya phai. Meukrek-krek igoe. Nyang paih meunyoe na yah hai tacok ulée jih ngon ulée yah hai tantu. Cok aneuk neuh. 10 ribée beumalém jeuet keu Abu Pé Pasi, cok. Jih tapeurunoe nyoe ikheun. Hana, kop jra teuh. Ipeugah teungku sakét, hai aphai lé takheun ka treun ju keudeh. Ibeudôh itreun. Watée itreun teungku sab itu nyan kan ilakée idin ya, ya toh ié. Nyan siteungoh jeuem teungku hana ié. Putai peugah toh ié siteungoh jeuem. Rupanya tajak dari jaoh taluem teuk, rupanya kan icok tupi lam kulah imeu'en bot. Peunoh ié dalam. Ban tajak tanyoe tageureuhem icok tupi bluek itu urui plueng ié teubalée. Dudoe meutreun teuk ié lam tupi ngon ka peunoh keunoe bulut bajée-bajée. Taiduek sampéng ta-eu teuk jitingat teuk pakon bulut aneuk nyoe peue rhot lam mon. Tatanyong bak jipakon kah nyan. Reubah bak kulah ngon ipeugah. Takheun jak woe keudeh, kok seunang até jak woe jih. Igob lheueh asa barô woe jih poh siteungoh lhée, poh lhée ka woe jih. Nah, alasan ka abéh bulut jak woe jih. Singoh ijak lom, ata sot lom, nunggu akai sot, itu nyang pih peungalaman kana. Bai peugah lom, inoe peugah lom, "Teungku, sakét ék." Tingat, geuhnyoe inoe maén lom bak kulah. Han treun takheun. "Sakét that, Teungku." Han jeuet treun. "Teungku, sakét that." "Meunyoe sakét that, pakri Teungku hinan ka toh." Plak itoh leubeh bahaya lom ateueh balée. Leubeh bahaya lom. Ka iteubiet ka bulut ija. Ban bulut ija ka bulut ngon-ngon ni. "Teungku, ka itoh nyan, Teungku. Ka beudôh, ka beudôh, ka beukatong nyan lam ija." Hana bitreun itu. Ka beudôh laju keudeh ka jak, iplueng keunoe bék keunan ka jak, ijak keudeh bék keunan. Abéh meusaboh balée, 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 payah tarah mandum meusaboh balée ka lét ma keudeh lé. Ka meusiseuh maka ka hék geutanyoe lom. Tangkot ie tarah balée lom. Man, ie akai aneuk nyan. Nyan meugah bak ma lom. Teungku nyang kok gawat, kok keujam, aneuk miet sakét ié han geubri treun. Maka itroh ié lé jakrong, padahai kali peungeut teubarang. Ya, neupeugah tiep brok akai Teungku. Ji Teungku na berpendapat, roh ureuëng mukmin, roh ureuëng mukmin nyoe na watée-watée tertentu geulakée idin bak Allah geujak saweue rumoh nyang keujeuet geujak saweue harta geuh. Man peue urusan ngon harta geuh, geujak eu harta nyang geutinggalkan jameun na ipeurae ka harta nyan. Harta nyan na iba bak teumpat bak agama. Aneuk-aneuk geuh nyan na peureunah aneuk geuh malam-malam, maka malam-malam Jumat na bahasa ureuëng Aceh jameun han geubi peusoh rumoh, ya kan? Han geubi peusoh rumoh na woe arwah geupeugah. Makna bék peusoh rumoh, lam rumoh beuna ureuëng ibadat. Maka arwah nyan geudong bak pintoe. Ban geubeudôh, ban geudong bak pintoe seunang até. Ayah geutanyoe woe, ban geukalon barat di lam rumoh bak sagoe. Yasin. Di ujong Yasin, "Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu min suratil Yasin hadiyatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan ziyadatan nuqaddimuha wa nuhdiha khususan ila ruhi abi, ya Allah." Ya Allah, Allahumma ja'al sawaba. Neupeugét, ya Allah, pahala ma qara'nahu, barang nyang lôn baca, min suratil Yasin, daripada surat Yasin. Hadiatan, beujeuet keu hadiah. Balighatan, beuneusampaikan, ya Allah, ila ruhi abi, keu bapak lôn, ya Allah. Seunang roh arwah bapak. Rupanya na ureuëng baca Yasin, blah radeh, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Ureuëng baca surat Kahfi, init pahala keu ayah. Rupanya nyang saboh nyang baca Yasin, aneuëk miet woe Samalanga. Nyang baca surat Kahfi, rupanya nyang woe Lhok Nibong. Surat Waqiah teungku nyang woe Panton bak Abu Panton. Lheueh nyan saboh teuk surat Ar-Rahman nyang woe bak Abu di Paya Pasi. Saboh teuk teungeut keudroe teungku nyan tak bladeh blang kon blang bladeh. Meugrong-grong keudroe HP ataupun HP bak jaroe teungoh balah Facebook keudroe. Teungoh balah IG keudroe. Salah-salah cit teungoh main chip inan keudroe. Ikhém lé geunek droe langsung ki, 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 ki. Teungoh peukhém-peukhém nek, inek ideh Kuala Simpang teungoh. Teungoh main chip nunggu. Ya, tapi na ureuëng sab, maka roh-roh nyoe teuk teugeugisa, geugisa bak jrat teungku singoh, meureumpok ngon roh laén, nyan na geupeugah meunan teungku. Jadi roh ngon roh nyoe teungku lagée masa udeb teuh cit. Na tom neudeungoe ceurita ureuëng nyang sampai peuleumah lumpo bak ayah yue kueh kubu keunan yue pinah kubu han ék itheun ipeugah na ureuëng kubu sampéng parah that keunan. Na tom deungoe ceurita-ceurita nyan kan? Kubu rupanya tiep malam jih susah sabe, peuleumah lumpo bak ayah. Rupanya kueh kubu nyan pinah ho laén. Rupanya i sampéng kubu nyan ureuëng hana gét teungku. Rupanya tanyoe udeb lam kubu lagée tanyoe udeb peureuseh bak rumoh BTN na. Rumoh sibintéh ngon rumoh gob. Meusi ureuëng i sampéng rumoh blah ranan teungku igat nyan lah rumoh droe geuh. Tapi sabe-sabe meupaké ngon lakoe geuh. Tanyoe rumoh nyoe hantom tameupaké, ék tadeungoe ureuëng paké sampéng blah nan. Memang hana meurusan ngon nyang lam rumoh droe geuh, tapi han ék tadeungoe kring lé tiep malam, kring lé pingan, pram lé glah, cring lé, tabuka jendela lé kon lé bantai u luwa teubiet. Pram lé ka bantai u luwa, lé pingan, tring lé, puang, puh, kimak kamu pulan pulé. Nyan ék taduek tanyoe na, nyang kheun kan tapeubloe rumoh-rumoh tajak u laén kan. Nah, tanyoe hana tameupaké, tapi gob meupaké sampéng han ék tatheun. Ureuëng lam kubu nyan ku. Maka meunyoe na ulama-ulama nyang paih cit ulama-ulama lam langkawan kubu ramé-ramé nyang beuna ulama saboh langkawan. Nya. Ban na ulama rahmat ju gara-gara na ureuëng baca Quran lam kubu nyan ureuëng-ureuëng laén rahmat ju mandum nyan meunan. Nyang keujeuet nyang paih bék tajampu-jampu kuburan. Meusti na ureuëng meu'en chip nyan awak bloe buntut nyoe, nyan tapeugah saboh bom awak nyan saboh droe inan ju meusapat. Teungku imum lagée nyan kan? Ha, ban soe meulinggai tadi nyang Teungku Imum. Soe meulinggai Teungku Imum? Si pulan meulinggai. Geucék Teungku Imum, na pernah jak seumayang? Oh, jih hantom pernah jak seumayang. Nyoe bék bak kubu nyoe, kubu jih, awak nyan laén. Keulompok laén. Ya, meunan. Untuk nyang agen-agen chip soe meulinggai Teungku Imum? Ah, lah agen chip. Oh, nyang agen chip nyan bék tanom linteung tapeudong ju saboh. Aku hurok bulat ju meunan tagleng ju meunan. Bék gabuk dah. Teuntèe nyang ureuëng peujeuet laén kuburan nyang saboh, nyang bos. Teuk nyang sampéng nyan, nyang agen-agen sabu-sabu lom tapeudok, tapulai nan, teuh uroe tasiram-siram kadang timoh teuk. Ai tapike lé, hana teuong peugah pilih ni. Nah, mantong nyang gét-gét na seumayang, na suboh-suboh, na deuh gét nyan isya pih na bak majeulis taklim, baru keudeh tepat keudeh. Nyang ideh bak simpang peuet jih, ramé ureuëng dong-dong, lewat lé ureuëng malém. "Iza marra muta'allim ala qaryah yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat ureuëng beuet lam saboh gampông, yarfa'ullahul adzaba. Nyan lewat mantong, nyang ureuëng udeb. Nyan lewat, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azeueb lé Allah 40 uroe. 40 uroe geupinah azeueb. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Gara-gara lewat ureuëng beuet. Peue lom meunyoe na ureuëng beuet hinan tateumiyueb, kok mantong? Ilong meusi meulinggai ku malam nyoe, meusi malam nyoe meulinggai. Hana meusi-meusi teungku, beumeulinggai ju, jeuet cit. Meusi meulinggai nyoe meusi sabab kadang hai tem meulinggai. Meunyoe meulinggai lôn malam nyoe i Sungai Paoh, meunyoe jeuet kubu lôn keunan lam dayah Darul Huda, bék neupuwoe manyét lôn, neupeugah mantong gampông, ku wahé ka meulinggai. Hana payah puwoe ri, manyét-manyét bék puwoe. Meunyoe moto, moto neupuwoe siat bak geuchik beuh, meunyoe jih moto neupuwoe, lôn bék neupuwoe. Lôn hinan neuteumiyueb, meunyoe jeuet teumiyueb, teumiyueb lam dayah hinan. Dayah Darul Huda, sampéng Abi hinan, Abi Usman Basyah, gurée lôn. Ha, tapi meunyoe jeuet teumiyueb inan, meunyoe han jeuet teumiyueb inan, kée neupuwoe. Nyoe jak teumiyueb-teumiyueb inan Sungai Paoh, inan tapa-tapa ngon awak nyan bék kée, kée gét gampông uroe kutong ngon meuseujid. Sebab uroe nyoe kuburan paih sampéng meuseujid, meuseujid ubé raya lôn beugét paih sampéng kuburan. Gét inan kée daripada inoe hai ku. Pi meunyoe jeuet teumiyueb lam dayah jeuet. Keupeue teungku? Ya, ilôn meunoe akai ku. Sebab tanyoe hebat tanyoe teungku kon ngon hebat droe teuh ngon hebat gob. Hana patéh. Beuhe geutanyoe kon ngon beuhe droe teuh beuhe gob. Meusti lakée meu'ah contoh, na Kapolsek, na kawan, na Kapolsek. Na kan? Meusti na anggota Kapolsek, anggota Kapolsek. Nyan beuhe anggota Kapolsek kon ngon beuhe droe karena na Kapolsek. Ha, maka watée meurumpok komandan, "Siap dan, siap dan, siap dan," dumpeue siap dan iji ya keu komandan. Di Kapolsek ya keu Kapolres ngku, Kapolres. Beuhe kan beuhe ngon gob nyoe. I Kapolres karena na Kapolda lom utuh ateueh. Tanyoe beuhe ngon gob ngku. Aci neu contoh tanyoe meusi gét ngon Kapolda, beugét ngon Kapolda, teungku beuakrab ngon Kapolda. Oh, nyang tajak ngon Kapolda, bila peureulée meusi lagée supir Kapolda kan. Nyan hana musti jitamong polisi, supir biasa, tapi supir Kapolda. Teunijak ngon Kapolda beuseuring ju, sira api beurangkat, truap foto ju tiga tuléh nan. OTW dengan Kapolda, ya, ke Medan kita hari ini. Suap ngon Kapolda. Nyan supir Kapolda leubeh beuhe jih ngon Kapolsek ngku. Ijeuet that Kapolsek nyan. Nyan supir ngku, padahai hana teupeu pi. Tapi Kapolsek jeuet that. Ui, ba moto Kapolda. Ui, Kapolda hana dalam moto sagai ba. Ijak seutop lé Kapolsek. Ibuka kaca ideh Kapolsek. Tembak mati kau ni. Ilakée timbak Kapolsek, padahai meubeudé tan jih, supir. I Kapolsek siap. Wuh, lewat. Ha, nyoe rupanya meunan. Ilôn malam jih sigoe lôn dakwah i Medan. Di Stabat, Stabat dakwah uroe nyan putar acara ka tuwoe lôn. Aléh mulod uroe nyan lôn woe di teungoh malam. Watée woe trok daerah Stabat keunoe ku daerah puta nyang daerah marinir-marinir Stabat. Ah, ka trok keunoe meusweeping tu. Watée sweeping keubeutulan malam nyan na Teungku Akhi. Teungku Akhi nyoe, Teungku Akhi, aneuk ayah Wan kan? Jak Teungku Akhi, Teungku Akhi likot, hana pakai sabuk Teungku Akhi. Ah, Teungku Akhi teungeut geuh hana pakai sabuk, teungoh peugah-peugah haba, lôn pura-pura teungeut geuh. Na aneuk miet saboh aneuk geuh nyan, aneuk miet bak dayah lôn awak Medan nyan. Jih pih hana pakai sabuk teungeut. Iseutop tulông lé polisi, ujong ilakée péng 250 ribée. Alasan gak pakai sabuk. Watée treun jak teuh bak pos nyan, i Teungku Akhi geupeugah meunoe, "Aduh, Pak, tadi saya salah, memang salah saya, saya sakét perut." Peue sakét perut geuh nyan hana pakai sabuk. Ah. Rupanya teungoh-teungoh ipereksa kamoe, meuroh teuh iseutop moto lé moto Kapolda tu. Kapolda jitreun sidroe ureuëng ubé raya ilôn langsong polisi nyan teungoh ipereksa-pereksa ujong awak nyan péng 250 ilakée. Rupanya teungoh ipereksa-pereksa lôn nyang teungoh ineuk rasai, baru lôn neuk duek ngon Teungku Akhi, lé awak Kapolda jitreun ureuëng ubé raya pakai bajée jaket, itamong meujidot polisi mandum inan. Jidot polisi jikheun, "Mok, mok bila ku kau tilang. Tendang kau, kurang ajar kau." Idot, i polisi nyan beudé ilôn kupike jadeh, pakai meunyoe pakai kah, hana kutoh jak langsong. Nyoe kisah nyata, beutôi nyoe Teungku Akhi. Ha, nyoe geuh nyan hana kan tantang tuléh lôn, tanyong bak geuh nyan nyoe cerita. Rupanya watée idot, "Mok bila ku kau tilang. Lepaskan semua itu lah." Mandum nyang ka keu ijok-jok akan tulông dapat beurangkat-beurangkat. Hana jadi lé kamoe. Nah, rupanya gara-gara jih, siapa jih sagai. Itanyong lom bak kamoe, "Bapak, rombongan?" "Nggak tahu kami." "Ayo beurangkat aja, Pak. Beurangkat aja." Rupanya gara-gara jih roh moto Kapolda, rupanya awak Kapolda sang roh itilang hana ituri, kamoe-kamoe lheueh nyan, rupanya hebat tanyoe Teungku karena hebat gob. Malém geutanyoe Teungku karena na gurée, mulia geutanyoe karena na gurée, hormat geutanyoe karena na gob laén lom rupanya. Ya, meunan. Contoh. Contoh nyang paleng tok. Hai. Saidina Ali Teungku. Saidina Ali kan meulintée Nabi kan. Oh, sahabat Nabi. Saidina Ali sahabat Nabi Teungku kan. Ah, Saidina Ali. Rupanya di masa Saidina Ali nyoe kan na Saidina Umar sidroe Teungku. Saidina Umar. Jadi Umar Ali nyoe sampai ureuëng nyoe kan na geular droe maséng-maséng, na nyang geular rimueng Allah bahasa nyoe. Saidina Ali itu memang lagée rimueng Allah kan. Saidina Umar beuhe ureuëng nyoe laén-laén Teungku. Beuhe ureuëng nyoe. Jadi Saidina Ali nyoe cukup malém ureuëng. Saidina Umar kan carông cit Teungku. Saidina Ali cukup kha Teungku. Umar pih cukup kha. Cuman beda sagai. Meunyoe bahasa nyoe meunoe contoh. Di Saidina Ali meusi meunoe Teungku, Saidina Ali. Nyoe contoh, meusi udeb Saidina Ali jinoe Teungku, ban geudeungoe Sungai Paoh Simpang Peuet nyan na ureuëng meu'en chip lam keudè, meusi Teungku. Geubeudôh Saidina Ali geujak aju soe meu'en chip, geucok aju meu'en chip, pam geupéh inan nyoe pasal nyoe geutumbok meja sigoe. Nyoe tingkat Saidina Ali. Tapi meunyoe Saidina Umar beda lom Teungku. Ya, meunan taneuk peugah beda meunoe. Saidina Umar kha lom. Kon tingkat geupoh ureuëng Teungku geuplè minyeuk teuh keudè lom sigoe teuh. Ya, meunan. Jadi kha, dumna kha Saidina Umar nyan. Aci neukalon. Ureuëng nyang tanom aneuëk geuh udeb-udeb kon Saidina Umar yoh dalam tamong Islam kan? Ya kan? Beuhe that. Beuhe that Umar. Aneuk geucukôp tari geuh, geukueh uruek, geupeulop aneuk geuh lam uruek, geutanom laju. Iklik aneuk meukri-kri nunggu. "Ayah, ayah," hana ayah-ayah, geusop, geutanom laju. Nyan ban ka Saidina Umar. Sampai Nabi geumeudoa na dua boh Umar watée nyan. Na Umar bin Khattab saboh teuk, bék salah lôn tuan, lé Abu Jahal saboh teuk. Abu Jahal cit Umar geumeudoa, "Ya Allah Tuhanku, di antara Umar nyan, boh Umar nyang kha-kha nyan, neubi salah saboh Umar nyan beu tamong lam Islam." Geutueng doa Nabi Teungku nyang keu Umar bin Khattab, geutueng lé Allah. Maka Umar bin Khattab tamong dalam Islam. Beuhe that Umar. Rupanya Ali pih beuhe. Maka Saidina Ali bak saboh watée Teungku geumeudoa bak Allah. "Ya Allah, ureuëng nyoe kan kasyaf, Teungku." Sahabat-sahabat Nabi nyoe kasyaf. Kasyaf nyoe artinya deuh geukalon nyang akan teujadi, puta nyang akan teujadi geuteupeue. Geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," kheun Saidina Ali. Geumeudoa, "Ya Allah, meunyoe awai meuninggai Umar dari lôn, meusti awai Umar meuninggai, neubi, ya Allah, Tuhanku, beudeuh lôn kalon Umar lam kubu, ya Allah. Beudeuh lôn kalon Umar lam kubu." Pakon geumeulakée doa beudeuh geukalon Umar lam kubu? Teuingat Saidina Ali lam até keucil geuh. I donya Umar nyoe beuhe that. Watée meurumpok Mungkar Nangkir lam kubu, ék na beuhe Umar. Teuingat Saidina Ali, ék geujeuet seuôt lagée i donya nyoe, kram-krum meunan. Teuingat geuh. Maka geumeudoa bak Allah, "Meunyoe awai Umar meuninggai, ya Allah, beu lôn teumeung kalon lam kubu Umar." Rupanya biet-biet meuninggai Umar. Nan teupat kubu Saidina Umar. I sampéng Nabi di Madinah kan sapat ngon kubu ngon Nabi. Watée meuninggai Saidina Umar, Teungku, trok malaikat Mungkar dan Nangkir. Ubena manusia dalam donya nyoe mandum trok Mungkar Nangkir, keucuali nyang hana trok tok sidroe, Teungku. Nyang hana geujak Mungkar Nangkir. Nan tu soe? Nabi Muhammad hana trok Mungkar Nangkir. Sebab tugaih Mungkar Nangkir kan teumanyong, "Man rabbuka?" Mungkar kan? Nangkir peue tugaih? Seumupoh, meunyoe hanjeuet geujaweueb kan geupoh lé Nangkir. Meunyoe bak Nabi Muhammad geujak Mungkar Nangkir, ci neuseumike puta geutanyoe. Ka jeuet bak geutanyoe phon, "Man rabbuka?" Soe Tuhan keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Geutôi Nabi Muhammad, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." Ka jeuet. Nyang keudua keu bak geutanyoe? Ha? "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Bak Nabi Muhammad geutanyoe. Tanyong lé Mungkar, "Soe nabi keuh?" Heh, geukhem Nabi Muhammad, "Hana kateusoe lôn kah?" Ho geujak Mungkar? Tinggai silop payah plueng. Peue katanyong Meukah pih jeuet bak lôn, geutôi Nabi. Meunan mantong sikrek meusti geujaweueb, "Wa man nabiyuka?" Kah bak lôn jeuet, geutôi. Ho keuneuk jak Mungkar? Nyang keujak hana geujak, tapi bak Saidina Umar geujak. Watée geujak bak Saidina Umar, malaikat geutanyong, "Man rabbuka?" Geutanyong bak Saidina Umar. Deuh geukalon lé Saidina Ali i donya, Teungku, i donya. Gobnyan i donya, tapi deuh geukalon lam kubu. Geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Geuteuôt lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Nyan watée geutanyong soe nabi, Teungku, meubruh geubeudôh Saidina Umar lam kubu. Meugeudhôt malaikat. Geudhôt malaikat, Teungku. Dak basa geutanyoe meunoe kheun. Nyan katanyong bak lôn. Soe nabi? Lôn kubu-kubu kui sampéng Nabi. Lôn ureuëng jak sajan Nabi. Watée prang lôn dikeue, hanjeuet ro darah Nabi. Sineuk bulée Nabi teubeuet nyawöng kui lôn. Mantong katanyong soe Nabi? Meutreb malaikat Mungkar. Teuingat malaikat Mungkar, ubena manusia kutanyong golom na keujadian lagée nyoe. Jak lapor bak Allah, "Ya Allah, puta ya Allah, keunong prank droe ku uroe nyoe." Pakon? Gawat that ya Allah. Ubena manusia meujuta, meutriliun manusia kutanyong, kalon peureunah beungéh keu lôn, idhôt lôn ya Allah, maté ku. Puta idhôt, watée kutanyong soe nabi, tanyong macam-macam ipeugah ya idhôt ya. Soe katanyong ya basa nyoe? Umar, Umar dah, Umar bin Khattab. Adak basa nyoe geukheun lé Allah, kah pih keunan, ka ho laén kajak keudeh katanyong. Bék katanyong lé nyan. Ha, itu kelebihan ureuëng nyang di sampéng Nabi. Pakon beuho Umar geujeuet dhôt malaikat? Karena gobnyan sajan Nabi, engku sahabat Nabi lah. Saidina Umar. Ya, ni kala. Maka karena gobnyan sahabat Nabi, kubu sampéng Nabi, geujeuet dhôt Nabi. Ilôn pakon meuninggai ilôn, nyoe meuninggai Sungai Poh, lôn yue tanom lam i Darul Huda sampéng Nabi, ilôn nyan rencana. Teukeudeh, "Man rabbuka?" "Abi, abi, abi, abi." Nya, ilôn nyan. Nanti maka meunyoe tanom inan jeuet dong, meunyoe tanom inan laén thok dong, mang tanyong inan bak kubu nyan droe ku. Ma rab buka ho ku. Kutanyong nyan, nyan roh kutunyok meuteuntèe nyan, cit agen tabu-tabu geuthôi malaikat nyan ka hék kupoh jih, nyoe rencana keuneuk poh kah. Ho kujak kèe? Bukai lé. Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan, neukalon teuk na arwah-arwah teungku geuwoe watèe malam Jumat, geudong bak babah pintoe. Jadi arwah nyan teuk kan, watèe meusi malam Jumat, uroe Jumat ku geugisa lom. Geugisa lom keudeh bak kubu. Nyan meureumpok ngon arwah-arwah laén. Teumanyong lé arwah laén, meugeu sab, basa tanyoe bunoe le tijik-tijik lah kan. Ya, lagèe ureueng woe mulod. Geutanyong, "Oma na? Le baha na? Le tijik-tijik, eh?" Geuseuôt lé ureueng nyang arwah nyoe, nyoe Yasin, dak istilah nyoe, nyoe bahasa istilah kan? Ata ijok lé aneuk nyoe Yasin, ata ibaca beuklam. Nyoe aneuk woe Samalanga. Nyoe surat Ar-Rahman, ata iwoe Lhok Nibong. Nyoe surat Waqiah, ata bak Abu Paya Pasi. Ibeuet bak Abu Paya Pasi. Ata ikirém lé aneuk. Nyoe punjot ubeuet that geuh saboh. Qul huwallahu ahad 11 goe, ata bak inong awai. Kai meukawen laén keuh. Man beuklam Jumat na ibaca kulhu 11 goe. Init pahala keu lôn teuingat, rupanya na pernah kubloe rok dalam i jameun. Hai ureueng bloe bajèe kutang i jameun, ya kan? Nyang keujeuet tanyoe lakoe beugöt-göt akai, teuh maté meudoa lé peurumoh, peurumoh göt akai. Ha, teuma meunyoe peurumoh teuh hana göt akai, tanyoe hana göt akai, pane keu itu meunak tabi-tabi. Mamputam meurumpok. Jadi nyang geukheun nyoe 11 goe kulhu dari peurumoh awai. Oh, mantap, droeneuh. Jadi na arwah laén ku teugoe krot muka, tanyong lé arwah nyoe, man peujeuet meunan krot that muka. Hana sapeue na, lheueh kuwoe beuklam keunan di rumoh kudong bak babah pintoe, meulayeue mugreb kudong sapu tanah, lam rumoh ban saboh rumoh, lalée keudroe. Ideh meu'en chip, ideh tagoe jih lalée ngon Facebook, ideh lalée ngon Instagram, apik saboh-saboh sapo, trok bak lam ubeut lalée ngon YouTube. Akhirnya i peurumoh ku lalée ngon filem India nonton keudroe. Sinetron. Meunyoe peujeuet teulat that neugisa droeneuh, ka hana peue kugisa, dak kugisa awai pih hana sapeue na, kunonton kèe-kèe aju saboh pucôk. Nyang habéh gura na arwah ya, hai nyoe tabayang-bayang ilée kon pasti dah, bèk teuk tantang nyang gak pasti nak tanyong bak abati Syekh Muhajir geuteunak kèe-kèe nyan. Ka meunoe hai bayangan tanyoe, hai kan meunurot kiriman, kan? Meunurot kiriman. Itanyoe aneuk teuh ureueng kaya i Jakarta ikirém, watèe uroe raya bajèe barô, kan meunurot nyan ikirém, ikirém kueh mangat-mangat. Ma aneuk teuh kan ureueng gasien, keupeue ta ikirém? Boh amplam putéh, boh tutui lam kado, ya. Ya kan? Lagèe ureueng jak bak undangan, ureueng meukawen, tapeukawen aneuk, ban taundang, ban jak wali kota, teuntèe nyang leumu upok kado bena raya, ban teubuka dalam AC dalam. Kompor gas di dalam, siap tabuka saboh teuk dari anggota dewan, supri, ya kan, supri, pakai ikheun black cover, ya kan. Memang geujak ureueng gasien, kado rayeuk, mantap eu dalam kuang glok rah jarong ku. Mantap eu cumeh lé sampai rupanya ka hék geupakèk keudroe geujok keudroe. Meunurot nyan ku. Mang keuneuk jok beuleubeh igeut nyan pih hana, ya kan? Geu-eu rah-rah jaroe na lhèe boh geukheun ka pasoe lam kado keudeh saboh. Hana mangat kah ka tajak bak jih hana taba sapeue, pasoe nyan saboh. Geukheun lé mak, bantai bèk-bèk, phong that bèk ka. Meunurot nyan, itanyoe aneuk teuh ka meunurot nyan jih ku. Aneuk teuh tajok u laôt aneuk, eungkôt ikirém ku, ya kan? Tajak aneuk tanyoe inan na ibuka neuheun ku, ikirém udeueng. Aneuk tanyoe imeukat boh kayèe, boh kayèe ipuwoe, boh saôh. Ma meunyoe na imeukat méuh teungku sigoe-goe ka ipuwoe méuh. Imeukat HP, ipuwoe HP. Ka meunurot nyan, meunan cit arwah ku. Nyang woe na qul huwallahu ahad, na samadiyah, na doa macam-macam. Na arwah teugoe teungku meuapi-api. Siap lé keudeh sagoe jih sigoe nyi lé keunoe lagèe hoyong, keumudian meutarek lé geujak lé ukeue meutarek likot teuh lé arwah laén pakon. Peue pakon ma ikei kuwoe rumoh nami piep sabu-sabu ipiep piep keu kèe nyoe ikei dem. Kèe-kèe raan meuho kuburan lé nyoe. Meunurot ikirém lé aneuk. Nyang keujeuet nyoe keu tugaih geutanyoe ureueng chik tajok aneuk bak peundidikan agama, supaya teuh maté meunurot nyan ikirém. Hana gèt aneuk teuka ka hana gèt ikirém. Imupakè aneuk meunurot nyan ikirém. Imupat aneuk meunurot nyan ikirém. Ha, meunyoe aneuk dalam agama, teuntèe agama, imeudoa sabe nyan ikirém. Maka hadirin yang berbahagia, arwah mantong geuwoe u rumoh, tanyoe pih tajak bak kubu, maka geuboh nan saweue maweue silaturahmi. Maka hadirin yang berbahagia, alhamdulillah, malam nyoe peugöt acara halal bihalal. Sebenarnya meunyoe tacerita panyang tentang halal bihalal menyangkut manusia ngon manusia. Geutanyoe geupeugah lé Allah Taala teungku, hablum minallah wa hablum minan nas. Dua boh sagai hubungan tanyoe udép lam donya nyoe. Nyoe. Jadi Allah Taala geupeugah tanyoe lam donya, nyang peurtama hubungan geutanyoe ngon Allah, nyang keudua hubungan geutanyoe ngon manusia. Aci neupeurati ureuëng lam gampông nyoe beuh neupeurati, tapi bék neupeugah-peugah keu gob, neupeurati mantong. Teuk meunyoe rhot keu droeneuh ka keubati droeneuh. Ci neupeurati meunoe nyoe neuh. Ureuëng nyang peurtama meunyoe toe ngon Allah, na ureuëng toe ngon Allah, jiôh ngon manusia, nyoe gét cit ureuëng nyan. Meusti ka na ureuëng model jameun ku geujak uzlah, nan tu'oh uzlah, mengasingkan diri daripada manusia. Geutinggalkan gampông, geutinggalkan ureuëng ramé-ramé, geujak duek lam glé keudroe geujak ibadat. Geujak ibadat, nyan ureuëng nyan seunang cit toe ngon Allah, toe ngon Allah. Malah kadang-kadang nyoe keuh nyang geujanji lé Tuhan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng nyang takwa kepada Allah nyoe yaj'al lahu makhraja, geupeugét jalan keuluar lé Allah, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, malah rezeki hana taduga-duga trok keu ureuëng nyan. Gobnyan lam glé tapi na peue sabe geupajoh. Man neutanyong na ureuëng mantong lagée nyan? Langka, tapi na ureuëng di Aceh. Na sidroe ureuëng daerah Idi geuceurita bak lôn, teumasok keuluwarga ngon lôn, hana mungken geupeungeut lôn. Uroe nyan na peureunah jak sigoe awaknyan peureté bupati-bupati, keunan jak-jak ék Honda nyan, Honda rayeuk nyan jak lam uteuen nyan peue tai kheun. Lagée camping-camping nyan keunan, ureuëng nyang, ureuëng kaya-kaya ladôm pulop-pulop lam lhok, lam uteuen keunan. Nyoe jak teungoh Honda. Rupanya geupeugah lé gobnyan teungku, di ateueh Peunaron keudeh, u ateueh Peureulak sang. Payah keubah Honda jak ngon tapak sang meusiuroe lom payah tajak. Bak teungoh glé nyan na ie mancur teungku, peue tai kheun ie terjun, ie terjun. Rupanya watée jak keunan siuroe ngon tapak payah tajak. Rupanya na ie terjun lam uteuen nyan, nyang gura na rumoh saboh keuluwarga hinan tinggai. Ureuëng nyan cukôp treb ka, hana geuteubiet-teubiet keunoe, hinan lam uteuen nyan tinggai. Geupeugét balée-balée. Watée awaknyan ini jak manoe-manoe keunan geuamanah sagai. Bék meulhon-meulhon hinoe. Meunyoe manoe-manoe mantong, bék peuria-ria hinoe. Meunyoe keuneuk seumayang nyoe pat teumpat seumayang. Lam uteuen tinggai keu ureuëng nyan. Nyan. Ie ateueh Peureulak. Nyoe meunyoe tanyong bak lôn hana lôn tupak cit, ureuëng nyan ceurita bak lôn. Berarti na ureuëng mantong lagée nyan, menjauhkan diri daripada manusia, uzlah. Nyoe keuh jeuet para aulia-aulia Allah sampai geujak lôb lam guha keunan. Karena na keujadian bak Nabi tanyoe kan watée geujak lôb lam guha. Geujak duek lam guha Nabi kan. Menjauhkan diri daripada manusia. Sampai itreun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ya, lam guha Sur Nabi. Meunyoe meunan teungku tapeujiôh droe. Toe ngon Allah, jiôh ngon manusia. Ureuëng nyan mantong gét. Na ureuëng teungku ngon Allah jiôh ngon manusia tau. Di Sungai Paoh na meunyoe model nyan. Ngon manusia cukôp toe. Gobnyan 24 jeuem bak keudè meunan. Teuma gobnyan ngon Tuhan sagai jiôh. Asai ka ibang meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meubroh keupada geujak woe ju, kukang meuseujid geujak woe. Abéh seumayang trok lom nyang bak keudè. Sabe-sabe nan bak keudè. Meunyoe istilah bahasa Aceh, kambing keudai. Hai kambing keudè. 24 jeuem na bak keudè. Nyang gobnyan adak hana péng, raseuki mudah, pakon ngon manusia tau. Keudroe geuglang. Geuduek na bak keudè keudroe. Sa, geuduek bak keudè, tamong lé gob. Kiban, peue neujép ie? Jép cit thot. Aboh teh saboh, sab jok teh. Nyan abéh teh nyan ka duek peugah haba ka teungoh malai tamong lé ureuëng laén. Peue neujép ie? Hana peue bak lheueh bunoe. Kam nyan neujép meulakée. Kupi saboh tu. Bunoe tantang kon ie. Kupi lam pokok jih gobnyan siuroe meulimong boh glah na peue keujeuet gob bayeue. Ha. Ipeudaba lé ureuëng laén neujép ie. Bak lheueh tanyoe, empat mantong, rukok ka bi tibak. Rukok. Siat rukok, rukok, rukok. Siat lé, siat muda cukeh lé ngon tokok bak, tokok bak, tokok bak. Tapi tokok bak. Ya, meunan. Rupanya nungku gobnyan toe ngon manusia, ngon Allah jiôh, tapi mantong gét. Tapi ci neupeurati lam gampông, na ureuëng lam gampông tanyoe. Na, nungku sang lôn tuan rasa na. Na ureuëng ngon Allah jiôh. Meuseujid hantom geujak, meurunoe hantom geujak, samadiyah hantom geujak, ngon manusia pih jiôh. Meukeudè hantom geujak, ngon ureuëng hana. Buet geujak jak u krueng keudroe geuh. Gobnyan malam geuwoe di krueng poh 9 malam barô troh rumoh, geubeurangkat galom suboh ka gadôh gobnyan. Nyang ureuëng nyan kon kok susah udeb. Na jalu-jalu ka boco han ék tempé geuh. Meunan peue? Pakon dua-dua jiôh, ngon Allah jiôh, ngon manusia jiôh. Nyang keujeuet Allah Taala geupeugét meunoe tanyoe. Allah geupeurunoe cara tanyoe. Geupeugét Nabi Isa, lahé Nabi Isa, na mak hana yah, ya. Na mak hana yah, na aneh. Pane aneh nungku mak geuh na ayah hana sagai. Ku aneh mi Sungai Paoh na keujadian. Oh, mak mantong yah, ya, aleh pat konek ata simalam, kan. Buka. Nyan hana aneh. Pakon na manusia nyang leubeh aneh. Soe manusia nyang paleng aneh? Nabi Allah Adam. Mak hana, yah hana, kok bisa lahé? Ya kan, kan aneh nyan lom. Mak hana, yah hana, tapi lahé. Artinya Nabi Muhammad na mak, na yah geupeulahé lé Allah. Berarti na lhèe macam. Na nyang na mak hana yah, Nabi Isa lahé. Na mak na yah, Nabi Muhammad lahé. Hana mak hana yah, lahé Nabi Adam. Artinya Allah mampu dalam segala cara. Meusi geupeugöt tanyoe manusia lé Allah lagèe Nabi Adam ju pakon. Peue han jeuet meu Nabi Adam pih jeuet. Hana mak hana yah geupeulahé ju, wéh tanyoe malam nyoe hana payah mak-mak, hana payah yah, nyang ban duek-duek meusadeue bak binéh bintéh, pruek ka lahé aneuk miet dua boh. Oh, keumbu. Ban meusadeue bak bintéh pageue nyan. Oh, prek ka lahé aneuk miet lom. Oh, lahé lom. Hana payah. Tapi hék teungoh. Hana meusoe tanggong jaweueb, hana itoh toh yah, hana itoh iseuôt toh yah, hana meuhôi woe jih. Nyan, kalon geupeugöt Tuhan. Artinya, tapi Allah mampu demikian. Maka geupeugöt tanyoe manusia rupanya beumenyangkot ngon manusia geupeugöt. Nyoe keuh hablum minan nas. Lahé manusia bak ureueng inong, tapi ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk, Teungku. Ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk meunyoe hana ureueng agam, hana lakoe geuh. Maka sidroe ureueng inong meuhajat beuna lakoe ngat lahé aneuk. Man pakon lahé hana lakoe, karena hana lakoe droe geupakèk lakoe gob, nyan sagai. Tapi beuneuteupeu nyan na lakoe gob. Man kon lakoe asli bahasanya, lakoe ata koneksi malam. Ata koneksi nyan dudoe putôh ju koneksi, habéh pakèk that. Ka? Meunyoe meunan sidroe ureueng inong beuna ureueng agam, sidroe ureueng agam beuna ureueng inong lheueh ka meukawen dua beuna aneuk. Watèe ka na aneuk, aneuk tanyoe meuhajat keu manusia, peureulèe beuna aneuk. Maka nyang hana aneuk kok susah. Kok susah. Na ureueng di Sungai Pauh lakèe meu'ah, kok ka 10 thon meukawen hana aneuk, kok susah. Rumoh ubé raya aneuk hana. Rumoh ubé raya, na rumoh geuh dua tingkat, aneuk meusaboh hana. Na ureueng cukôp gasien di Sungai Pauh, rumoh geutok saboh kama, aneuk miet han lheueh lé kama. Payah geuteubiet droe geuh u luwa. Hana pat pasoe aneuk miet malam, uku nyoe ka peunoh, payah jak jok bak dayah ladôm. Jok bak dayah, nyang hana jok, jok bak dayah ka teubiet jok keuneuk ka éh barangkang neuheun, hana pat éh neuheun rumoh. Nyoe na becak yah sampoe le lam becak teungoh, hana teungoh rumoh, hana pat éh. Aneuk miet karu that. Ha, rumoh ubé teut ku, ha, neukalon. Rupanya na ureueng nyang ubé raya rumoh hana aneuk, maka meuhajat beuna aneuk. Watèe ka na aneuk saboh Teungku peureulèe beuna dua. Watèe ka na agam beuna inong, ya. Ha, watèe ka na aneuk malah kôb ramé ka aneuk. Aneuk ka 10, aneuk ka lapan, ka tujoh. Han sép ngon aneuk droeneuh, aneuk tanda tanyoe meuhajat keupada manusia. Maka watèe ka na aneuk tanyoe, peureulèe keu aneuk gob. Nyang keujeuet aneuk tanyoe ka ngon aneuk gob tapeukawén. Na ureueng peukawén aneuk droe ngon aneuk droe. Na nyang geukheun hai aneuk meutuwah, hai kah lé nyang agam, ka meukawen ngon kak ka ju keudeh bèk jauh-jauh that. Geukheun bak kak, ka meukawen ngon adoe ka ju, ilôn pih hana kupike lé, aneuk meutuwah ka keu jeulamé, meunyoe dua ka hana payah pakèk jeulamé, hana. Pasti ngon aneuk gob tapeukawén, beugasien jeuet tanyoe, meuhajat lom keu aneuk gob. Aneuk tanyoe agam, tayue cok aneuk gob lé inong, tayue puwoe rumoh tanyoe, padahai rumoh droe teumeulot han lé. Nya kan? Adak pih talieng teurepai-teurepai kadang tapeugöt kama laén. Malah alhamdulillah tanyoe meunoe teuh na partai-partai teugoe-goe kan. Sab lé pemilu, alhamdulillah ya Allah. Tanyoe hana pike keumeunang geutanyoe, peunteng nyan spanduk nyan ibi geutanyoe ka abéh. Bai peugah ka jeuet kut, awai tanyoe kut sab, tanyoe padahai jumoh jih meutaé hai lé, tapi tacok nyan peugöt nyang keu kama tanyoe ka jeuet keu bintéh kama. Man lhèe ôn nyang baliho raya-raya Teungku ka sép saboh kama tanyoe. Taputa ju nyan ka jeuet keu ngon teuleueng di dalam lom baliho nyan, ya kan? Malah nyang gamba caleg i wateuh lom tapeuduek taéh malam taeu lakèe meu'ah beuet takang. Tapeugah lom hana kupiléh keu uroe nyan, teuma alhamdulillah ka katamong lam kama lom. Ya kan? Ha, meunan. Aneuk gob tapuwoe rumoh tanyoe. Ban ka tapuwoe aneuk gob rumoh tanyoe, artinya ka na sép ngon meulintèe nyan. Han, maka beuna cucoe. Ya, keu beuna cucoe malah na aneuk tanyoe ka lheueh tameukawen, tapeukawen 5 thon ka. Sampoe sidroe ureueng inong uroe jéh Teungku ka tuha geuh. Watèe geuék lôn ék moto mantong, ék moto sewa nyan, lôn duek sampéng gobnyan. Geutunyok nyan meulintèe lôn Teungku geupeugah. Kok trép kan Teungku na ka 10 thon hana cucoe lôn, lôn Teungku kok bangai, geupeugah bangai keu cucoe. Di meulintèe geutinggi-tinggi meunan eu teuh lôn. Bak geukheun bangai, hana cucoe bangai, tantang peugöt cucoe geuh lagèe peugöt timphan ipèk-pèk meunan. Allah ya Rabbi. Lagèe pura-pura dakwah Meulayu. Nak woe lé keudeh. Hana teupeue judul dakwah ka keu nyan ju. Ka? Ha, na. Watèe ka na cuco, cuco nyan dudoe peureulèe peukawen lom. Ka peureulèe peukawen ka aneuk gob lom, neukalon cuco gob. Alèh nyan teuka na cuco beuna putai keu lé cuco peue lom cah munyah tu. Ucot keudeh trok bak ateueh cai keudeh. Cot tanyoe pih peureulèe cot gob lom. Nyan artinya geutanyoe selalu berhajat kepada dalam hubungan udép teuh. Dalam ibadat juga ada hubungan kita dengan manusia. Toh contoh ibadat tanyoe berhubungan dengan manusia. Ci neu ureueng dong geuseumayang sidroe di rumoh. Geubaca Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Segala puja muwoe keu Droeneuh ya Allah, bahasa Aceh. Segala puji ya Allah kembali kepadamu. Artinya, kita dalam konteks memuji Allah. Artinya, tanyoe teungoh tapuja itu hubungan kita hablum minallah. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Geutanyoe mantong tapuja Allah. Artinya kita masih berhubungan dengan Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Malik, ya Allah, Engkau raja di hari kiamat nanti, ya Allah. Maliki yaumiddin. Mantong geutanyoe dalam konteks memuji Allah, tapuja Allah. Mantong hubungan geutanyoe dengan Maliki yaumiddin. Ci neukalon hubungan tanyoe ngon manusia pat dalam Fatihah. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Akan Engkau, ya Allah, na'budu, kami sembah, kami. Rupanya makna kami, Teungku, ka kon sidroe teuh. Kami itu bermakna jamak, ramé teuh. Nyang keujeuet bahasa Indonesia yang baik dan benar ka meunoe. Meunyoe sidroe teuh saya ini, saya. Nyan bahasa halus. Meunyoe bahasa gasa, aku. Aku ini baru saja datang kemari. Ya, aku sidroe teuh, saya. Atau bahasa, meunyoe bahasa peue ikheun, bahasa Sipitueng, ya. Gue. Ha, gue, bahasa gue, meunyoe bahasa Arab, ana, saya, ya kan? Ane, meunyoe bahasa ureueng lawét nyoe kon ane, saya. Saya sidroe teuh. Tapi meunyoe ureueng tajak, Teungku, pane aku, dikheun pane saya, kami. Kami ini sangat berharap kepada bapak-bapak semua. Nyan kami, nyan kamoe teuh nama anggota mesti lagèe kepolisian, Kapolsek, Kapolsek peue haba. Kami dari Kapolsek menginginkan bapak-bapak ini supaya aman, tentram, menjaga keamanan, supaya kita menjaga cinta damai. Kan kami atas nama kepolisian semua menginginkan kita demikian. Jadi ramé engko. Tapi watèe taseumayang, "Iyyaka na'budu," akan Engkau ya Allah kami sembah, kamoe takheun. Padahai sidroe taseumayang, keupeue takheun kamoe? Adak meudeh bahasa Arab itu ada mufrad, ada tasniyah, ada jamak. Artinya ada kalimat mufrad sendiri, ada tasniyah dua, ada jamak ramé. Pakon han takheun ngon kalimat mufrad? Adak meudeh bèk iyyaka na'budu, na'budu kami, a'budu takheun. Iyyaka a'budu, akan Engkau ya Allah aku sembah. Wa iyyaka asta'in, dan akan Engkau ya Allah aku minta tolong. Tapi ternyata sidroe teuh teutap tabaca doa, "Rabbana atina." "Rabbana, wahai Tuhan kami, atina, berikan kepada kami." Kami takheun ramé. Adak meudeh sidroe teuh keupeue Rabbana atina, meu Rabbani atini teuh. Ya, ni menandakan kita punya hubungan dengan manusia. Tanyoe meuhubungan manusia. Maka hadirin yang berbahagia, ci neukalon bercerita tentang hari raya, hari raya. Kita umat Islam ini yang tahu hari raya cuma dua uroe sagai. Uroe raya puasa, nyoe ukeue na uroe raya haji. Apa itu hari raya? Hari raya hari kemenangan. Hari kemenangan. Sebenarnya hari kemenangan umat Islam kon nyan mantong Teungku bak dua boh teumpat nyan. Kita yang hakikatnya punya lima tempat hari raya. Uroe raya yang sebenarnya lima tempat. Bukan uroe raya puasa, uroe raya haji mantong. Tapi meunyoe ta-eu uroe raya puasa, uroe raya haji, uroe nyoe Teungku bukan hari kemenangan, malah hari uroe nyoe hari musibah paling besar hari raya. Ci neu ureueng uroe nyoe, asai ka uroe raya Teungku, uroe raya keusa, keudua, keulhèe di Aceh, hana peue jak binéh laôt, han lom, nyo kan? Tempat-tempat wisata peunoh Teungku, hana peue jak. Uroe nyoe hana ka teupeu-teupeu nan di Kuala Leuge, di Peureulak na tempat wisata. I Peudawa lhèe Pantai Pelangi, i lheueh nyan i Pantai Lebu, puta Pantai Anugerah. Ha? Pantai Ungu, Pantai Ungu uroe jéh di Trienggadeng keudeh na Pantai Manohara, na Pantai Pulau Semadu. Hana kateupeue-teupeue pantai, keudeh u Banda Aceh, masya Allah, Teungku. Ban tajak Banda Aceh, uroe nyoe hana teubayang lé Banda Aceh. Ka na saboh ipeugöt la, man ilôn pakai teupeue Teungku sira lewat. Sebab ilôn ka lôn jak-jak dakwah sabe keudeh. U Meulaboh nyan binéh-binéh laôt keubah taeu. Na nyang ipeugöt lagèe puta di Australia, puta ipeugöt di Paris, ipeugöt nyan meunan. Nyang saboh ka ipeugöt menara kembar lagèe atai Malaysia. Ukeue meutamon ureueng, ya Allah, Teungku, han tajak-jak. Blang Geurutèe, masya Allah, uroe raya Teungku, u mangkok yo Blang Geurutèe. Arab han iteueng Geurutèe, punoh moto, punoh ureueng keunan meusapat. Inong agam rata panté, masya Allah. Uroe raya Teungku. Nyan neukalon. Padahai puasa ka lheueh tapeugleh droe, uroe raya ka labo droe keulayi. Man nyoe uroe keumeunangan nyan? Pane meunangan ka uroe keuhancuran ku? Meusapat inong agam lom keunan, masya Allah, meubuka-buka aurat, meusapat inong, meuselfie-selfie macam, hana peugah sapeue, masya Allah. Kok gawat ka Aceh nyoe. Baroesa Teungku, corona tôb ureueng macam dum uroe nyoe Teungku, baroesa ban-ban di Banda Aceh Teungku, ikirém jih keunan po Wulan Guritno di Jakarta, artis. Beudôh sôk siluweue keutat, weng-weng itangen balap, ineukawai lom Wulan Guritno sôk siluweue keutat, ureueng laén tadrop. Ureueng laén i WH hanjeuet meunan, tijak artis jeuet kawai lom, masya Allah, naudzubillah. Hana teu'oh lé syariat Islam berlaku, hana teu'oh pike. Peureuté geutanyoe jak bak lampu mirah mumang teuh. Sebenarnya peraturan lampu mirah nyang beutôi kiban, cit tanyong bak pak polisi. Ha? Watèe hu lampu mirah nyang beutôi peue ta? Berhenti, nyoe berhenti. Pane nyoe? Teuh tajak ikeue rumoh sakét, berhenti nyang wék uneun, nyang teupat ka lurus jalan terus. Saboh lampu mirah dua boh peraturan, ha, dua pike. Ladôm belok, belok terus laju nyoe lampu mirah nyang teupat keudeh ka hanjeuet, ladôm teupat jeuet, hanjeuet belok. Nyang gura watèe Pantai Labu, lampu mirah, hom mirah, kuneng, ijo, ureueng meusak-sak aju na lampu gura. Nyan belok mana doa peraturan. Ini Pak Geuchik bere akhé mati ka pengalaman nyan kali jak-jak. Tadong lampu mirah ibu khem. Lampu mirah tadong, itin liko tin, tin, tin. Nudong laén, buta keuneuk jak aju keudeh. Padahai jih buta lampu mirah deh. Idot tanyoe lom. Aku payah tajak aju. Alah hamba ti ilong alah moto nyan tajak, adam tajak moto gerubak, tabeuet ban lampu mirah, tati lam moto taba aju keudeh, mabah na berlaku. Ilok sukon lagèe nyan cit, lampu mirah, lampu mirah keudeh keurong. Aneh penoh. Nah, kala, hana teu'oh lé peraturan lebih. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hari raya hari ini bukan hari lagi kemenangan, kan kemenangan, tapi hari kehancuran dan kegagalannya. Habéh ibadah tu ubena. Sibuleuen ka lheueh tapuasa, reuloh cit bak beungoh uroe raya takan. Maka Iblih ka meunan ku. Inna iblisa alaihi la'natu yusihu fi kulli yaumin aidin. Sesungguhnya raja Iblis, bos Iblis ku, nyan kan menangis setiap pagi hari raya. Ya, fi kulli yaumi aidin. Pada tiap-tiap pagi hari raya, bos Iblis itu semuanya menangis. Hebat that iklik, guji iklik ubé raya. Sehingga musaffatlah, fayajtami'u ahluhu indahu. Berkumpullah anak cucu kerabatnya di sisi bos syaitan. Lalu kerabat-kerabat cuco-cuco jih nyan itanyong bak bos Iblis. Meunyoe bahasa tanyoe, "Ya Sayyiduna, wahai pemimpin kami, hai bos kami, kenapa anda menangis? Siapa yang membuat anda bersedih?" "Inna nukassiruhu," nyang geupeugah lé hadis Nabi, "Kami akan menghancurkan mereka," nyang kheun bos aneuk-aneuk buah Iblis. "Kami akan menghancurkan orang-orang yang membuat anda menangis, bos." Ijaweueb lé bos Iblis, "La syai'a. Tidak ada seorang pun yang membuat saya menangis di pagi hari raya." "Kalau tidak ada orang yang membuat anda menangis, kenapa anda menangis?" Apa jawaban bos Iblis? "Walakinnallaha." Akan tetapi Allah Ta'ala, "Qad ghafarta li hadhil ummati fi hadhil yaum." Allah Ta'ala telah mengampunkan seluruh umat Muhammad di pagi hari raya. Inilah yang membuat saya menangis. Di pagi hari raya, seluruh umat Muhammad fitrah suci mereka, mandum geupeuamphon desya. Itanyong lé aneuk buah Iblis bak bos, "Bos, umat Muhammad geupeuamphon desya, keupeue droeneuh klik?" Itu oleh bos kiban beda klik. Watèe meusapat lam nuraka singoh, lôn kah, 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 kah cit peureté droe mandum hana roh ayat. Di neraka pasti kalau umat Muhammad semua diampunkan dosa, tidak ada umat Muhammad di neraka. Nyang keu tanyoe peureté kelompok-kelompok tanyoe saboh partai deh. Ya juga, bos, ya. Jadi bagaimana, bos? Uroe nyoe tugas gata. Nyan. Maka bangkit kalian-kalian semua. Tipu daya umat Muhammad. Beudôh jak peungeut umat Muhammad. Bikin umat Muhammad ini supaya Allah murka kembali kepada umat Muhammad. Ijaweueb lé bos si aneuk buah Iblis, "Bos, umat Muhammad hanjeuet tapeungeut, bos. Hanjeuet tapeungeut, bos. Umat Muhammad asai malam raya, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan ipeugah, "Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat wa bisyahwat wa bisyurbil khamri." Tugas kalian goda umat Muhammad yang pertama, bisyurbil khamri, minuman arak umat Muhammad, wa bisyahwat, ngon nafsu, peulalé umat Muhammad. Ya. Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat, ngon nyang leuzat-leuzat. Maka tanyoe malam uroe raya kon kayém lai Iblih Teungku. Ci neueu malam uroe raya. Ci neueu contoh nyang paleng toe. Malam nyoe tabeudôh, tateubiet, tajak u kota Langsa, tajak bloe mercon, ék na lom? Ék na ureuëng meukat mercon? Bungong apui na? Han lagot Teungku meunyoe kon buleuen puasa. Di ureuëng meukat bungong apui ngon mercon beulam puasa. Pakon? Sabab lam puasa beupeukaru ureuëng seumayang. Igob iseumayang idéh meuseujid teungoh traweh. Fadlan minallahi wa ni'mah. Inoe bak teungoh. Cung! Subhanallah. Ciu! Rupanya hana beureutoh. Aléh ka bulut. Tu dia. Ciu! Beureutoh watèe. Beukaru gob seumayang. Ci Iblih Teungku. Nyang nan tu soe Iblih. Nyang pertama ci awak meukat. Yo, alah inoe kujok peugah meunyoe kota, ci ka ipoh kèe tu. Nyoe meunyoe na ureuëng beutôi inoe, insya Allah ipoh cit kèe. Di ureuëng meukat mercon kan khusus buleuen puasa, khusus malam uroe raya. Habéh nyan habéh Teungku. Nyan tameukat di laén hai tem bui peue nyan keu program Yahudi nyan. Ada meudeh di ureuëng meukat nyan, buleuen puasa, Quran geumeukat, tupi geumeukat, boh musabah geumeukat. Nyang jeuet keu ibadat gob lah, bèk meuganggu ibadat gob. Malah nyang amai kupike kèe teungku lom tupi bak ulèe mercon meukat nyang pang. Pam peuduek teungku nyan. Kèe teungku nyan sakét até ku laén ada sakét. Teungku, teungku, buet nyan meukat. Modal beubeureutoh lapan gob, beukaru gob. Padahai bak itot-tot nyan mantong hinan ka mubazir jih. Di segi pemerintahan saja sudah dilarang, hai bi nyan. Lam agama cit hana gob, buet tot-tot péng. Sigoe tot-tot 70 ribèe, dua goe tot 150 ribèe, trok 300 ribèe, habéh seumalam 350 ribèe, tutong jeuet, tapi lam céléng meuseujid 50 ribèe hai deungoe. Trok keunoe ukeue siap trok céléng. Nyi lewat keudeh. Siap, saya trok ikeue gak nyan céléng tapi ya ti. Itanda céléng ma, hantom pernah meusigoe neuculok keunoe. Tapi meunyoe tot mercon jeuet neukalon. Alasan ladôm tanyong bak ayah keupeue tanya, aneuk miet, nungku aneuk miet padahai gak nyan tot aneuk miet sampai. Meunyan aneuk miet teuh gak nyan nonton, saban jih pakon han tatam aneuk teuh, aneuk bèk meunan. Awak Arab teungku ipeurunoe aneuk cara meuseudeukah. Nyang aneuk miet ubit-ubit lagèe nyan ka i Arab, meusti teukeudi meukat han lagot-lagot, icok boh kurma ipasoe lam kotak, ijok-jok bak aneuk, iudong aneuk bak teras keudè. Ijak aneuk idong bak teras keudè, meunoe imat boh kurma, kusai lewat ureueng ijok, ijok, ijok hana itusoe, ijok, ijok meuseudeukah, seudeukah. Aneuk meunyoe teukeudi na ureueng meulinggai, awak Arab ku icok aneuk teungku bak kuburan iba. Trok bak kuburan keudeh teungku, teungoh hiron lé yah, teungoh hiron aneuk nyan. Ijok nyan seukrop bak aneuk, ron aneuk, ron aneuk manyak bèk ôk ipeurunoe beungat jeumot. Ya, ngat item jak bak jrat. Tanyoe bak jrat hana tem jak lé. Di Sungai Paoh ramé ureueng jak bak jrat nonton. Ina bak simpang peuet duek-duek ureueng kalon. Tom deungoe, tom deungoe. Ha, kabeh lah. Engko imum luwa keunan baca teuleukén na. Ha, kabeh deh. Tijik nyoe deh, beudeh jak woe. Ya, ni kalon. Tubak taron nyan mantong beu-o teuh. Nyoe meunan cit tanyoe uroe nyoe. Adak meudeh bak keubaikan dapur nyoe kon, watèe buleuen puasa meureucon meukat, beukaru gob, beukaru gob seumayang. Di sampéng meulasah, na nyang malam uroe raya teungku si malam beungoh, tom, tum, tom, tum, kon teukeubie, ya, ipeulalé, ipeulalé aneuk miet lam ubeut. Alèh nyan ipeulalé mai, malam uroe raya, ci neueu malam uroe raya, nak meudeh malam uroe raya. Seumayang traweh di Sungai Paoh, Teungku, Sungai Paoh seumayang traweh, malam phon ka han lé meuseujid kan? Ya kan? Han lé meuseujid, malah tanyoe ka plah-plah ka duson-duson nyang meulasah-meulasah, mungkin ka peunoh ureueng meulasah malam phon. Malam keudua, malam keulhèe, malam sampai malam terakhir, malam uroe raya, mantong beurtahan ureueng inong, mantong beurtahan dua saf, saboh saf teungoh, nyo kan? Ya kan? Ureueng agam siteungoh sab, sampai malam terakhir. Alhasil nyan malam terakhir Teungku malam uroe raya, malam final Teungku. Istilah ureueng kuliah wisuda. Istilah main bola Teungku malam piala, cok piala. Tapi malam uroe raya Teungku na ureueng i meuseujid beulagèe malam phon terakhir. Sebab terakhir simalam tu beulagèe malam phon traweh na i meuseujid uroe raya. Pat takeuwab. Oh, itanyoe i rumoh kon ragu teuh, ro tatanyong jadeh uroe raya peue han. Malam uroe raya mantong tanyong jadeh. Nya kan? Mantong tanyong jadeh uroe raya. Malah tacok HP-HP tatelepon keudeh u barat lom keudeh som turi, inan pajan uroe raya. Malam uroe raya na nyang beungoh uroe raya ureueng SMS bak lôn. Teungku inan pajan uroe raya. Peue pajan lom itanyoe ka lheueh lontong-lontong ri. Mantong tanyong pajan. Meunyan jan i meuseujid ragu teuh, Allah. Ro takheun bak aneuk miet rumoh kacok TV One nyak ta-eu jadeh uroe raya. Ipai sampai rumoh ka geuteukeubie, hana yakin, yakin keu TV One. Ipeugah tujoh pengumuman nyoe ro ipeugah, meusti uroe nyoe ka singoh Senin uroe raya. Ipeugah pengumuman, hari raya Selasa, ro takheun, mubuet ju kan, uroe Selasa uroe raya. Ha, ni. Dumpeue salah uroe nyoe. Ha, ni kala. Tatanyong tu ureueng-ureueng agam ho geujak malam uroe raya. Bak TV meusapat. Meunyoe na bola, nonton bola, malam uroe raya ipeudeb, ipuhu keudè, Teungku, ipeudeb keudè, ipeudeb TV nonton keudroe. Igak nyang nonton bola keudroe, hana bola, dono kasino jadeh. Kan? Tatanyong tu ureueng inong ho geujak malam uroe raya. Ureueng inong ho geujak malam uroe raya. Lalè gosok gorden jeunela dua ôn teuk. Lalè ngon loyang, lalè ngon bolu, lalè ngon timphan. Uroe nyoe ka lheueh ka maju bak tanyoe, ka lalè ngon lontong. Meunyoe hana lontong na jadeh uroe raya. Jameun timphan, sampai geukheun lé ureueng Aceh, peunajoh ureueng Aceh timphan, piasan rapai, keu meunungui gaphan, keu lawan PKI. Ureueng inong malam nyan ka lalè ngon timphan. Nyan habéh lah gura lalè ngon boh Husen. Ngon boh Husen lalè, meunyoe na boh laén ci neuseumiké siat. Hai maksud lôn boh laén nyan boh anggor, boh kurma, nyang meunan boh drin, bèk na seumiké laén. Itanyoe meunyoe ulèe hana gèt, ka hana gèt ju iwoe tilèe. Meunyoe ulèe gèt, keu gèt jih. Menurut pemikiran. Ha, lalè deungon boh Husen keudroe teuh. Padahai malam nyan keuseumpatan, keuseumpatan. Meu-15 menit, kon hanjeuet tatot loyang, kon hanjeuet tapeugöt bolu, Teungku, tapeugöt ju tapinah, abéh nyan meu-15 menit taduek ju. Lheueh nyan tapinah nyan ka jula ka poh 12, taduek nyan barô teuk lheueh taseumayang meudua rakaat. Taseumayang, takada-kada seumayang meupadum goe. Lheueh nyan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Abéh tatakbir meu-20 goe, 30 goe, lheueh nyan tabeuet jaroe tameudoa. Nyan keuseumpatan tameungadu. Malam nyan malam geubuka pintoe langét, malam terakhir, malam final geutanyoe, malam geutanyoe wisuda, istilah bahasa tanyoe kuliah, malam terakhir, malam perpisahan. Tabeuet jaroe tameudoa bak Tuhan, tapeugah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, peuamphon desya lôn, ya Allah. Le that desya lôn, ya Allah, ngon Droeneuh, ya Allah. Masa-masa lôn jak kuliah jameun, ya Allah. Watèe nyan kujak kuliah icot kala, ya Allah. Jak jok lé mak geucot limpeuen han kutem. Watèe kujak kuliah dicot kala, ya Allah, ya Tuhanku. Atau kujak bak Unsam jameun, ya Allah. Le that kutinggai seumayang, ya Allah. Kareuna tamong kuliah, ya Allah, lheueh-lheueh ho poh 2 siteungoh 3, ya Allah. Woe siteungoh 7, ya Allah, hana kuseumayang asa, ya Allah. Watèe keuneuk seumayang asa, ya Allah, Tuhanku, ipakat pajoh miseue lé awaknyan. Han kupajoh, ya Allah, itraktir. Oh Tuhan, watèe kujak kuliah jameun, ya Allah, kusok seuliweue keutat-keutat that. Han kusok, teuku eu gob sok awak ku. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, na nyang peureunah sigoe bak Droeneuh, kujeuet peugah bak ureueng laén han kujeuet. Na nyang peureunah sigoe cukôp keutat kusok, ukuran keutat, ya Allah, kutoh geunteut hai teubiet. Seubeunarnya kon hai teubiet, ya Allah, hana tuho teubiet. Oh Tuhan. Uroe jih, ya Allah, ôk kurebonding, ya Allah, hana kutôb ulée, ya Allah. Nyan kon lôn mantong, ya Allah, ramé, ya. Ka tapeudaleh gob. Talakée amphon, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya lôn, ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan gobnyan, ya Allah. Oh, nyang geujak geumé, ya Allah. Watée geupeulahé lôn u donya, ya Allah, operasi, ya Allah. 7,5 juta bée péng yah watée nyan. Di mak lôn geuplah pruet gobnyan beuseunang lôn, ya Allah. Lôn beuseulamat, ya Allah, geupeuseunang lôn walaupun nyawöng tarohan. Geuplah pruet gobnyan geupeulahé lôn u donya, tapi sampoe uroe nyoe, ya Allah, lôn ka seunang, gohlom peureunah kuplah pruet lôn kupeuseunang até ureuëng syik ku, ya Allah. Hai kubalah jasa mak lôn, ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya mak lôn, neupeuamphon desya bapak lôn, ya Allah. Uroe malam hana thoi dua kolor geuba neuheun. Poh 2 malam igob laén lam kasô, ayah lôn lam babah daka, ya Allah. Ayah lôn inan bak rangkang, ya Allah, geutheun angén, ya Allah. Sampoe gobnyan hana meuangén lé, ya Allah. Teuneuk tamong angén laén, ikheun lé angén dalam, bék tamong lé, kamoe nyang kana reuncana teubiet. Uroe malam ayah lôn geumita péng, ya Allah, geujak jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi sampoe uroe nyoe lôn hana kujak bak jalan droeneuh, seumantong kujak bak jalan peumeurintah. Ai nyak, eh. Ka duek keudeh nyak, eh, ya Allah, nangku. Ka bunoe ka meudoa, hana geutueng doa lôn lé Allah. Hana teungeut-teungeut ni. Paih poh 1 tan teungeut jih watée teungeut lôn. Ka woe lé keudeh, ya. Tatamah doa lom, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya mak ngon ayah lôn, ya Allah, neupeuamphon desya mak tuan lôn. Ya, meunyoe ureuëng geuakat, mak-mak tuan dia tamah. Neupeuamphon desya mak tuan lôn, ya Allah, kok gét akai mak tuan lôn, raja manusia gobnyan, ya Allah, teungku kok gét akai. Asai ka geujak bak lôn, ya Allah, lalu mung lôn, tapi geuyue mita gutée. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya mak tuan lôn, bék tuwoe, ya Allah, neupeuamphon desya ayah tuan lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah. Lhée goe ka lôn mumé, ya Allah, peue nyang hawa ku geupeutrok. Hana inoe geujak meulaboh keudeh, ya Allah, geujak bloe. Meunyoe hana geujak mita, ya Allah, kok gét akai, ayah tuan lôn lakoe ku, ya Allah, geujak peugah abang bak HP hana pulsa, ya Allah. Hana meugeupeurumoh pih. Meureuja-reuja ya bah ada hawa, han geupeutrok, tapi ayah tuan lôn peue nyang hawa mantong, pan bacut mantong tapeugah. Teungoh malam, teungoh malam geujak mita kok gét akai, ayah tuan lôn, ya Allah. Sangkira kuteupeue awai gét akai. Bukon ngon aneuk ku meukawen ngon gobnyan. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya ayah tuan lôn, neupeuamphon desya aneuk-aneuk lôn, ya Allah. Aneuk lôn nyoe, ya Allah, teungku sibuleuen buleuen puasa, ya Allah. Hana ipuasa, ipeungeut lôn, ya Allah. Ipajoh sawo na ibuka na ipuasa, tan ipeungeut kée, ya Allah. Kuteupeue, ya Allah, kuteupeue dak ipeungeut sabab akai jih, karena pernah kupeubuet lôn awai. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya mandum-mandum lam keuluwarga lôn, ya Allah, sidroe teuk bék tuwoe lakoe lôn, ya Allah. Sibuleuen-buleuen puasa kali nyoe lhée uroe tok geupuasa, ya Allah. Dan kupeugah sawo geulakée geulawa kée rak jeuneula. Bak kupike ganteng, ya Allah, rupanya nang paih cit tagantueng baru puas até. Neupeuamphon desya kamoe. Nyan keuseumpatan brum ru ie mata. Nyang watée ru ie mata nyan tan-tan kan bak tapeugah, tanyoe meuhi pura-pura kan. Tapi meunyoe andai kata roh lagée nyan bak tameungadu brum ru ie mata, lam donya nyoe lhée boh ie nyang paleng gét. Nyang paleng gét lam donya nyoe lhée boh ie, walaupun nan ie macam-macam. Uroe nyoe tajak u keudè, meusti tanyong peue ie lôn peugét, rah hana tateupeue seuôt. Kupi na, jameun kupi, teh, susu ka lhée macam. Uroe nyoe hana tateupeue-teupeue. Nyan jan teh tarék. Li peugét teh ideh iboh taloe tarék keunoe. Hana tateupeue white coffee, kopi luwak. Itanyong tanyoe peue lôn peugét teungku jahé, itanyong lom peue jahé liah, peue jahé biasa. Hana tateupeue nan, nan geu-i dum. Nala Segar, Adem Sari, Nutri Sari, nyang sari-sari, kan hana tateupeue nan. Tapi beutateupeue ie nyang paleng gét lam donya, tok lhée boh ie, Teungku. Peue ie nyang peurtama? Nyang paleng gét lam donya nyoe ie nyang jiteubiet bak jaroe Nabi tu. Nabi Muhammad pernah watée prang ureuëng di Arab ka hana ie jameun, hana mon. Meugrah teuh ureuëng, watée grah ureuëng, ureuëng ka lheueh muprang grah, Nabi neupeugét jaroe. Bak ceulah-ceulah jaroe-jaroe Nabi nyoe, Teungku, jiteubiet ie, brum, jiteubiet ie. Meureupah-reupah ureuëng jak jieb, jieb mandum puas ureuëng, mandum puas. Nyan kheueh ie nyang paleng gét lam donya nyoe. Sigoe tok jiteubiet, Teungku, hana jiteubiet-teubiet lé. Pakon? Nabi hana lé. Masa Nabi lheueh teubiet uroe jih, hana teubiet lé. Kadang ukeue lam padang mahsyar meunyoe na tateumeung rasa singoh. Nyan ie nyang paleng gét. Nyang keudua, ie nyang paleng gét lam donya nyoe, ie nyang jiteubiet bak gaki Nabi. Jiteubiet bak gaki Nabi. Nabi toh, Nabi Muhammad, kon. Nabi toh, Nabi Ismail nyang bak geumeuglung-meuglung Nabi Ismail geutôb tungkat lé malaikat beureutoh mata ie. Nyan kheueh ie Zam-Zam. Nyan soe nyang jieb ie Zam-Zam geupeugah lam kitab, meunyoe seuréng tajieb ie Zam-Zam, besar kemungkinannya maté seulamat ie. Nyan keuleubehan ie nyang ureuëng jieb nyan. Meukiban cara tajieb, Teungku, nyang keu tajak u Arab. Ai Sungai Paoh hana cara beujeuet tajieb inoe bék tajak u Arab. Ie mon bo neujeuet ha. Nyan nak tanyoe. Kiban aneuk jieb ie mon, ie dak ideh Arab, keudeh u Arab tajak. Nah, maka keuleubehan ureuëng Arab nyang keu teumeung jieb ie Zam-Zam, ya. Nyan ie Zam-Zam nyan kon di Meukah, keu trok u Madinah keunoe. Padahai mon Zam-Zam kon di Meukah. Meukah Madinah lagée tanyoe ngon Banda Aceh, keu 7 jeuem peurjalanan. Tapi trok keudeh na nyang ta-eu lam meuseujid mandum ituléh inan. Na ie Zam-Zam, Zam-Zam, peureulée nyang hot ituléh, cool ituléh, nyang dingin, nyang panas. Peue nyan? Meunyoe meunan, ie nyang keudua nyang paleng gét nyang jiteubiet bak gaki na, ie nyang keulhée nyang paleng gét lam donya nyoe na di Sungai Paoh, Teungku. Na di Sungai Paoh. Pat? Nyang keu bak mata tanyoe, Teungku. Bak mata umat Muhammad nyang teuklik teuingat keu desya. Rupanya teuteuklik suab brum ru ie mata nyoe, ie mata nyoe geutampong lé malaikat, singoh geucok, Teungku, nyang geuba ie mata nyan lam nuraka. Soe tukang klik, geucok geupreuk ateueh ureuëng nyan. Meusti tanyoe lam nuraka, ta pernah taklik, brum geupreuk. Keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Ya, nah. Leupie meusigoe minggu. Oh, peureulée beutreb leupie, beuleu taklik. Nyang keujeuet ulama-ulama ureuëng saleh-saleh le klik, tanyoe le takhém. Ya, beuteuklik, teuingat keu desya beuteuklik. Tapi payah, Teungku, sabab pakon meuhayom bak ék peuleueh apui nuraka. Nyang keujeuet retak-retak tanyoe teutabah u rumoh teuingat keu desya beuteuklik, nyoe retak tanyoe cit kon teuklik teukhém tu. Nyang tawoe u rumoh teuk tapeuleueh lampu-lampu, taduek meusi lakoe tikeue, tanyoe likot tapeuleueh lampu taingat keu desya, nyoe retak tanyoe cit teukhém tu. Ban geuingat lé lakoe. Geutanyong i peurumoh pakon neukhém. Utôi lakoe geuba teukhém watée tameucewek dua nyang rubah lam blang ngon itangen keunan. Dudoe meugeukhem tiep peurumoh. Geutanyong lakoe, "Man peue takhém gata?" Geutôi peurumoh kiban teukhém watée rubah bak ateueng nyan, ilong ateueng-ateueng, droeneuh ka laék keubeue rot neuh. Ha, ni ka teukhém dulu lah. Beuteuklik. Kok payah nunggu beuteuklik, ci ingat keu desya beuteuklik. Meukiban cara nunggu? Ya, na cara jih. Ijih meusti taingat keu desya beuteuklik kiban cara nunggu, tapeugah-peugah lé phon. Ijih tapancéng nunggu. Supaya ngat iteubiet ie nunggu, tapancéng ngon ie rupanya. Meusti ureuëng itamong ie lam punyueng, itamong ie lam punyueng. Ngon peue tapeuteubiet? Ubok ngon obeng droeneuh. Droeneuh meukan seuôt deh. Ngon obeng ka reuloh punyueng teuh. Tacok ie laén tapulok u dalam, takhok-khok teuh, teueng iteubiet ka nyan kan? Ya, ni, rupanya ie ngon ie nunggu. Pancéng minyeuk ka ngon minyeuk, payah peugöt mon boh, watée pih na minyeuk, ideh pih na minyeuk. Ya, meunan rupanya nunggu. Pancéng péng ngon péng nunggu. Nyang keujeuet watée ngat iteubiet péng bak bank, peuduek peulaén ilée. Tanyoe taniak lakée mutang péng le bak bank. Peuduek moto, peuduek rumoh, makam péng cit jih ilée. Barô iteubiet péng laén ijok péng tanyoe karena jaminan péng hideh rupa. Nyan meunan, ici bék na sapeue-sapeue dek lakée péng bak bank. Neubi mutang 100 juta, peue jaminan, Pak? Hana jaminan sapeue rupa. Neubi siat 100 juta, itu oleh awak bank ni alet mana, Pak? Pane bi? Payah pancéng rupanya. Bak titi siratal mustaqim nyang geuh lagée. Cri lewat, tiga plé lewat cri. Meunyoe istilah di Aceh nyoe soe deungon Abuya Muda Wali. Abuya Muda Wali kan tingkat mujtahid, ureuëng nyang sangkeb geuijtihad huköm. Sabab mujtahid nyan kan 100 thon sigoe geupeutrön lé Allah. 100 thon sigoe geupeulahé ulama sidroe ureuëng lam donya nyoe nyang sanggob ijtihad huköm untuk geupeubarô huköm. Ya, meunan. Nyang keu sang Abuya Muda Wali tingkat nyan keu mujtahid. Abuya Muda Wali. Ya, watée tadeungoe bak ulama-ulama laén, sampai na lôn deungoe bak Abi Jafar Lhok Nibong, kan? Peugah lé Abi Jafar, pernah jameun ulama-ulama geuba kitab, jameun saboh-saboh itangen, saboh punggong itangen geuikat, geuba kitab keunan watée Abuya Muda Wali seumeubeuet, rupanya Abuya Muda Wali masa ilai geuba. Teutroh keudeh ulama-ulama mandum meusapat, geulop teuk masa ilai. Teuhah bah ureuëng laén pun beuet, tanyoe taneuk beuet tufai geuh nyan masa ilai. Geubeudôh geulop ju masa ilai, ban geukheun masa ilai, meugeusurah teuk lé Abuya Muda Wali, hana pat deungoe ubena ulama Aceh. Dari tingkat manyang geupeutrön lom, hana pat deungoe, geupeutrön, geupeutrön, sampai u miyueb that-that keudeh geupeutrön. Barô meuteuhah teuh abah ubena ulama Aceh. Masya Allah, hana mupat ileumé ulama laén ngon Abuya Muda Wali. Nyan ban hebat that Abuya Muda Wali. Malah na lôn deungoe Abuya Muda Wali teungku geutuléh nan aneuk geuh, nyan geutuléh bak kubah geuh. Hikah thon pulan si pulan malém keuh, hikah pulan-pulan malém keuh, thon pulan. Aneuk geuh mata ubeuet-ubeuet ka geupeurkirakan nyoe jih thon pulan malém nyan. Keu aneuk ék geuh seumike nyan ban Abuya Muda Wali. Keuramat that ureuëng di Aceh. Meunyoe meunan nyoe keuh ureuëng nyoe teungku bak titi siratal mustaqim, nyan lagée kilat ju plé tiga plé Abuya lewat. Alheuh nyan na nyang model nyan meunyoe bahasa tanyoe lagée kilat ju han teumé kalon. Ilikot nyan na agak meuhideuh kalon bacut, cui tapi cepat. Soe ilikot nyan? Nya, tabayang ju meunyoe Aceh nyoe tumin teuk, syu tumin lewat. Hi, lagée lewat moto bunoe ku, hu, Fortuner. Crup ilikot nyan, Abu Kuta Krueng, hi, meusigoe-sigoe ju meuireng-ireng. Cri lewat Abu Lhok Nibong, hi, Abu Paya Pati, Abu nyan Ayah Lega meusi cri lé lewat siap, inoe Abi, inoe Abi tanyoe, Abi almarhum, Abi Usman Basyah, cri lewat. Alheuh nyan na nyang tilat bacut ku, nyang ku imum. Ku imum tanyoe, termasuk imum-imum tanyoe kan? Nyan adak moto dum, ya, jumbo lah, jumbo. Nyoe Hiace ka bunoe ka lewat. Oh, lé, ilikot ku imum, imum dusoe lom prek-prek lom lagée seudeukô dong lé, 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 na bak titi siratal mustaqim. Oh, na nyang tilat meuteumé mogok lom inan. Pak geuchik. Geuchik-geuchik mandum, ka kang geuchik nyoe mantong. Hai ka hék geuseumike keu masyarakat, maka na istimewa geuh nyan. Ha, adak Honda geuh nyan, Honda teugeugah-gah hana kontan that meunan. Oh, duek plueng seukupi lah meunan. Oh, Pak geuchik, ilikot nyoe meu-meu nyang keu tanyoe tu. Hom pokok jih kèe nan droeneuh nan tapa-tapa adalah. Amu-amu nan, nya bak titi siratal mustaqim. Ureuëng nyang seulamat pokok jih tameulakée, adak pih meuseuk-meuseuk inan beuseulamat bak titi siratal, itu hakikatnya hari kemenangan. Lewat inan ka meunang. Sipeue teuk ngku? Ya, hari yang terakhir, hari kemenangan. Di mana uroe lam geutanyoe lam syurga, tamong geutanyoe dalam syurga. Masuk kita dalam syurga, itu hari kemenangan. Itulah hari raya. Alheuh nyan dalam uroe lam syurga nyan na sipeue teuk lom nunggu, na sipeue teuk uroe kemenangan. Di mana hari kita bisa melihat Allah Subhanahu wa Taala. Rupanya ureuëng lam syurga teungku geulakée kalon Allah. Geujak malaikat setelah kita puas menikmati isi syurga, malaikat bertanya pada ahli syurga, "Wahai ahli syurga, na puas dengan pemberian Allah nyang ka dubnoe geubi?" Ubena ureuëng lam syurga geuseuôt, "Wahai malaikat, kami puas, tapi kami kurang puas." Na kurang puas. Jadi dalam syurga tidak boleh ada bahasa kurang. Karena di sana harus full. Allah Taala peue nyang geubi u donya nyoe tis'u wa tis'ina min indillah. Apapun yang diturunkan oleh Allah ke dunia ini 99%, 1%. Juz'an wahidan diturunkan ke dunia ini, juz'an wahidan 1%. Tapi tis'u wa tis'ina min indillah. 99% itu ada pada Allah. Geubi tari lam donya nyoe 1%, 99% na bak Allah. Maka kelebihan ureuëng tari lam syurga melebihi 99% daripada ureuëng lam donya. Nikmat geupeutreun lé Allah lam donya nyoe, bèk oh, nikmat 1%. 90% ada pada Allah. 1% nyan geupeutreun lé Allah, geupeuduek bèk-bèk sapat. Meusi contoh, sineuk geupeutreun tari lé Allah. Nyoe tari nyoe nyang 1%, geujok bèk-bèk sapo keu tanyoe lé Allah. Maka tanyoe hai tem sempurna tari. Taeu sidroe ureueng inong muka geucukôp tari, taeu muka kôp tari, taeu badan la ilaha illallah, bak badan hai taeu. Muka kôp tari, taeu badan la ilaha illallah, gob langsing gaya langsung. Muka tari badan hana lagak. Tapi watèe taeu sidroe ureueng inong rak likot, masya Allah, badan cukôp tari. Watèe taeu rak likot, ya Allah, kôp tari, hawa taneu rak keu, ban taeu rak keu, la ilaha illallah, geuta anco barang. Maka bak tari nyan pih macam-macam geupeugah lé Allah. Ladôm tari bak idông, hana tari bak bah. Idông kôp mancông, bah, bah, oma, lagèe amok breuh meunan bulat ju. Ladôm lagak babah, teugeupeugot, teuteue babah, ya Allah, kok seksi, bibi-bibi lagak, teuculok sang-sang jangankan timphan meucanca karang hai lôn. Ih, babah cukôp bu aneuk mata geu tumbo biraya. Teuteue mata tubli. Ladôm lagak babah, lagak mata, mata sipit, ahli nyan babah ubeuet boh idông lagèe mupok ngon moto giléng. That phèe boh idông, takheun tak meumancông bacut teuk. Maka ci neueu artis sampai pabéh péng reutôh juta payah operasi plastik. Ah, ka peucinco idông, ka peuubeuet mata, ka peuubeuet babah. Meunyan jan mata ka gèt, idông ka gèt, babah dikeueng ka yue ék watèe meunan lagèe bot Thailand ka meusok na. Ka tron Thailand, payah peutincu keueng, teuta peutincu keueng ka hana gèt badan. Maka beuôt-beuôt sapat geubi nyan ata beuôt nyan tameurupah-rupah. Mangat geupeugah Tuhan. Mangat nyan iduek sagai beuôt-beuôt sapat, tapi nan saban. Tapajoh timphan, mangat. Tapajoh pulot, mangat. Adèe kak nah, mangat. Adèe kak yah, mangat. Na nyang hana adèe bulut-bulut pih mangat. Kan nan sagai mangat, ya kan? Nan mangat. Padahai kuéh beda ngon nyoe timphan, nyoe pulot. Tapi saboh nan mangat. Pat mangat iduek bak reukueng sagai. Teulewat keunoe dalam pruet, saban. Teuka lewat u dalam na beda, meusi neupajoh sie kaméng plup lewat u dalam, teuboh jreng lewat u dalam, na beda. Hana saban. Boh jreng jengkol pih mangat, sie kaméng pih mangat, hana beda ku. Sakét lagèe abah nyan, iduek sakét, bak mata sakét mata, bak idông sakét idông, bak rueng sakét rueng, iduek bak gaki sakét. Mandum kheun sakét, sakét, sakét. Sakét beda sagai, tapi nan di saboh sakét. Sampai na aneuk miet ka ibeudôh su'um-su'um bak badan geutanyoe pakon nyan, mangat geutôi. Peue mangat awak teuh rab maté. Tapi sakét, meunyoe meunan tis'u wa tis'ina min indil, 99 macam bak Allah. Jadi geutanyong lé malaikat, nyang kureueng puas peue ta? Geutanyong bak ureueng lam syeuruga. Geuseuôt lé ureueng lam syeuruga, "Wahai malaikat, kamoe asoe syeuruga nyoe ka lheueh meunikmati, tapi kamoe galom meukalon nyang bi nikmat keu kamoe." Nyang peugöt syeuruga nyoe galom kamoe kalon, nyang bi nikmat syeuruga galom kamoe kalon. Soe tukang bi? Geujaweueb lé malaikat, "Allah." Meunyoe meunan kamoe keuneuk kalon Allah. Nyan, itu permintaan manusia terakhir dalam keuneuk kalon Allah. Maka beudôh malaikat lapor bak Allah, "Ya Allah, awak nyoe lam syeuruga reuncana ineuk kalon Droeneuh, ya Allah." Oh, jeuet nyoe meunan, siap-siap. Geuyue siap-siap tanyoe syeuruga, maka ureueng lam syeuruga singoh meuteumeung kalon Allah. Watèe geukalon Allah lé ureueng lam syeuruga, Teungku, nyan tahe ju ureueng lam syeuruga nyan, nyan keuh nikmat hana habéh-habéh, Teungku, sampai seulama-lamanya. Rupanya kalon Allah tinggai nikmat laén. Lagèe tanyoe tajak bak rumoh gob, ubé raya rumoh, ipeugöt rumoh nyan 5 miliar, Teungku, pageue, alèh nyan i dalam pakèk reunyeun ék watèe nyan meuh lom ipeugöt, taméh nyan meuh ipeugöt. Kôb lagak rumoh, Teungku, bai undang tanyoe keunan ibeuet teuk sie kaméng, boh anggor, boh apel, ukôb mangat-mangat sie unta na i dalam. Eunteuk lheueh tapajoh nyan ka roh tacukéh ureueng sampéng, ha, nyang po rumoh teuh. Pasti tatanyong nyang po rumoh teuh. Keubeutulan po rumoh lagak that-that lagèe artis India, kulét cukôp brat, putéh kôb tari ureueng. Meutreun teuk po rumoh idéh, geucukéh lé ureueng sampéng, ha, nyang po rumoh nyang teungoh treun nyan. Ban ta-eu ureueng po rumoh ôk cukôp panyang, kulét putéh kôb tari, geutreun bacut-bacut, lôn tanyong bak droeneuh, na teuingat lom keu sie kaméng? Ureueng cukôp lagak na teuingat keu sie kaméng ikeue? Hana, Teungku, roh mandum mata keudeh. Oh, man, nyang sie kaméng ka bunoe ka tamat bak jaroe hana pajoh, meukeureuléng ju pakon po rumoh lagak that-that. Keucuali po rumoh lagèe model hi moto tang nyoe. Meunyoe lagak that ureuëng po rumoh ka teuh po rumoh, yak duek lom ureuëng po rumoh inan. Ikeu lé po rumoh neupajoh ju gét, gét. Jadi mata watée po rumoh tapi nyan na mangat lé nyoe nunggu. Hayeue that po rumoh. Rupanya tanyoe lam syeuruga, watée meurumpok Allah, hana yum lé nikmat Allah. Pakon meuyum that kalon Allah. Itu hakikat daripada uroe raya. Meunyoe meunan nyoe keuh uroe keumeunangan ku. Uroe teubiet mata uroe hana meulabô ngon desya. Uroe raya, watée maté meuteumé kheun la ilaha illallah, hari raya, di mana hari kita bisa menjawab Mungkar dan Nakir dalam kubur, itu hakikat hari raya. Alheuh nyan uroe geutanyoe seulamat bak titi siratal mustaqim, itu hari raya. Hari kita masuk ke dalam syurganya Allah, itu hari kemenangan, hari raya. Dan hari kita berjumpa dengan Allah, itulah hari raya. Maka nyoe keuh hakikat daripada halal bihalal.